Dios es bueno Dios ta bon. y para siempre su misericordia. I su miserikòrdia ta pa Amèn. semper. Amèn. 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 Aleluya. Nos gozamos aquí en la casa del Señor. Nos ta gosa nos mes den kas di Señor. Bienvenidos Bon biní a su casa na boso kas. y a los que nos vean en línea ahorita o quizá después. I esunnan ku ta wak nos online, kisas awor òf despues. Este es un tiempo que el Señor nos regala. Esaki ta un tempu ku Señor ta regalá nos. Cada vez que Él nos da la oportunidad de congregarnos, Kada biaha ku E duna nos e, e oportunidat pa kongregá i bini huntu, tenemos que verlo como un privilegio. nos tin ku wak esaki manera un privilegio. Amèn. El privilegio de estar con nuestros hermanos en Cristo E privilegio pa ta huntu ku nos rumannan den Kristu y en conjunto adorarle a Él. i Amén. huntamente adorá Al Rey de e Rei di Reyes. Reinan. Al Amèn. Señor de señores. Señor di señor. Aquel que es digno Esun ku ta digno de siempre recibir la gloria y la honra. pa semper risibí e gloria i e honra. Aquel que está presente en esta tarde. Esun ku ta presente aki na awe tardi. Que es manifestado por medio de su Espíritu Santo en nuestras vidas. Ku ta wòrdu manifestá pa Amèn. medio di Spiritu Santu den nos bidanan. Amèn. Vamos a presentar esta tarde este servicio delante del Señor. Nos ta bai presentá awe tardi e servisio Vamos a aki dilanti pedirle que Señor. prepare nuestros corazones Nos ta bai pidié pa prepará nos kurason, para que ministre nuestras vidas. pa ministrá nos bidanan. Amén. Amèn. Padre, en el nombre de Jesús, Tata, den nòmber di Hesus. venimos delante de ti, Nos ta bin bo dilanti. primeramente dándote todas las gracias Promé ku tur kos duna bo tur danki por todas las cosas que has hecho, pa tur lokual bo a hasi. porque tú eres bueno Paso bo ta bon. y porque de verdad tu misericordia también se renueva diariamente sobre nuestras vidas. Paso di bèrdat bo miserikòrdia ta wòrdu renobá diariamente den nos bida. Y somos y tenemos y estamos I nos ta, i nos tin, i nos tei por ti, Dios, pa pa bo motibu, Señor. porque tú has sido bueno con nosotros, Paso bo tabata bon ku nos. porque tú has sido fiel con nosotros. Paso bo tabata fiel ku nos. Padre, por eso te damos gracias. Tata, p'esei nos ta duna bo Tú eres danki. un buen Dios. Bo ta un bon Dios. Tú eres un buen Padre. Bo ta un bon Tata. Tú eres un buen amigo. Bo ta un bon amigu. Tú eres un buen consolador. Bo ta un bon konsolador. Tú eres un buen ayudador. Bo ta un bon ayudante. Jesús, eres nuestro abogado. Hesus, bo ta nos abogado. Gracias. Danki. Gracias. Danki. Te damos gracias esta tarde. Nos ta duna bo danki. Primeramente entramos delante de ti con agradecimiento. Promé ku tur kos nos ta bin Te bo dilanti ku agradecemos, Dios, porque has sido bueno. Nos ta gradisí bo, Señor, Has paso sido bo tabata bon. demasiado bueno, Bo tabata más allá. demas na bon, Señor. Más allá de nuestro Mas entendimiento. leu di nos komprondementu. Y te I alabamos. nos ta alabá. Y te alabamos. Nos ta Porque de alabá. ti son todas las alabanzas. Paso di bo tur alabansa ta, Señor. Tú mereces la gloria. Abo meresé Tú gloria. mereces la honra. Abo meresé honra. Todo lo que respira Tur kos ku ta hala te rosea. alaba, Señor. Ta alabá bo, Señor. Tus hijos esta tarde te alaban, Señor. Bo yunan awe tardi ta alabá bo, Señor. Reconocemos que esta es un momento de privilegio. Nos ta rekonosé ku esaki ta un momento di privilegio, Señor. Esta es una oportunidad que tú nos regalas Esaki ta un oportunidat ku abo ta regalá nos. para alabarte, para adorarte. Pa alabá bo, pa glorifiká bo. Y mientras que te alabamos, I mientras ku nos ta alabá bo, tú obras en y a través de nosotros. bo ta obra den i a traves di nos. No hemos venido solamente para recibir de ti, Señor, Nos no a bin solamente pa haya di bo, pero hemos venido a darte, pero nos a bin pa duna a bo. darte a ti primeramente Pa toda duna alabanza y abo toda promé ku tur gloria. kos, tur A alabansa i tur darte gloria. primeramente todo honor a ti, Pa duna abo promé ku tur kos honra. pero a darle a los demás también de Pero- parte tuya, Pa duna na otronan tambe di bo parti. porque eso también es adoración a ti. Paso esei tambe ta adorashon. Eso también es na bo. tener una vida de adoración. Esei tambe ta kermen tin un bida di adorashon. Padre, gracias Tata danki por tu Espíritu Santo. Pa bo Spiritu Santu. Espíritu de Dios, eres bienvenido en este lugar. O Spiritu di Dios, bo ta bon biní den e lugá aki. Toma tu lugar correcto Tuma bo lugá ku ta pertenesé na bo. Y muévete como tú quieras. I move manera abo haya ta bon. Manifiesta tu poder Manifestá bo poder. En medio de tu congregación. Meimei di e kongregashon aki. Convence nuestros corazones Konvensé nos kurason. De toda justicia, Di tur hustisia. De todo pecado, Di tur piká. De todo juicio. Di tur huisio. Y ayúdanos a adorar al Padre I yuda nos adorá Tata. En espíritu y en verdad. Den spiritu i bèrdat. A ser esos adoradores que Él busca. Pa nos ta adoradónan ku E ta buska. Espíritu de Dios, O Spiritu di Dios. En donde no sepamos qué decir, Unda ku nos no sa ki pa bisa. Tú mismo Abo mes. Clamas delante del Padre con gemidos indecibles. Ta klama dilanti Tata ku ku zonidonan um, ku E konosé. Y nos ayudas a llevar esta adoración delante del trono. I bo ta yuda nos hiba e adorashon aki dilanti bo trono. Espíritu de Dios, muévete en esta tarde como tú quieras. O Spiritu di Dios, move awe manera ku Toma el abo haya control ta bon. De las alabanzas. Tuma kontrol di alabansa. Del momento en donde tus hijos se regocijan en tu presencia. Na momento ku bo yunan ta gosa den bo presensia. Toma el control de la palabra, Tuma kontrol di e palabra. Que como espada de doble filo Manera un spada di dos punta. Nos penetre Ta penetrá. Y nos convenza I ta konvensé. Y nos transforme I ta transformá. Y que no salgamos de aquí del mismo modo que entramos, I pa nos no bai meskos ku nos a bin aki djakinan. Pero que seamos transformados. Pero pa nos wòrdu transformá. Solamente en ti, Señor, Solamente den bo. Hay cambio verdadero. Tin kambio di bèrdat. Te alabamos y te adoramos, Nos Dios. alabamos y adoramos, Te alabamos Señor. Y te adoramos, Nos Dios. alabamos y adoramos, Padre, en el Dios. Nombre de Jesús Tata, nos den nomber di regocijamos en Jesús. ti, Señor. Ta regosihá den bo. Porque tú cambias todo. Paso bo ta kambia tur kos. Todo lo oscuro Tur kos skur. Trae luz en Cristo Jesús. Ta trese Amén. lus den Kristu Y la Jesús. iglesia de Amèn. Dios dice, I iglesia di Dios ta bisa. Amèn. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria. Danki, Señor. Gracias, Señor. Ruman, mi n' sa abo no, pero personalmente, Yo no sé de ti, pero personalmente mi ta hopi kontentu estoy muy contenta di e rumbo ku nos iglesia ta bayendo. De este rumbo hacia donde la iglesia va. Ku ta promové un kultura di alabansa na Que nos Dios. Amèn. Promovamos esa cultura de alabanza a nuestro Dios. Paso bo tin un kultura ku ta bon i un kultura ku ta malu. Porque Amèn. Hay culturas buenas y culturas malas. Amèn. Mi n' tende amèn, pero amèn. Amén. Paso Dios ta habitá meimei di su alabansa. Porque Amèn. Dios Di alabansa. Habita en medio de la alabanza De su de su pueblo, pueblo. aleluya. Amén. Awe nos a prepará pa boso. Meskos ku un fundeshi, bo ta pone un blòki pa bo sigui build up. Awe I nos a e- prepará pa boso un set. Y esta tarde hay una lista que se ha preparado para dar como un tipo de cimiento. Aha, bo ta pone un blòki, ta algu Y es simpel, como bèrdat? Poner un ladrillo, algo fácil. Well, awe nos a prepará un par di alabansa pa boso. Y un par de alabanzas y un par de canciones Ku ta simpel, simples, fásil, fáciles, pero poderoso. Pero Amèn. Poderosas. I esaki ta pa nos Y esto sigui ku e es kultura di alabansa. ¿Para Amèn. qué? Para que sigamos poniendo encima de nuestra cultura de alabanza Pues mi para tambe Él. tende boso alabá i adorá Así que ku nos awe. Aleluya. Vamos a todos juntos a escucharnos alabar y Amén. Adorar al Señor hoy. Te alabaré para siempre, porque has cambiado mi lamento en baile. Jehová Dios mío, yo te alabaré. Laga mi tende grito di húbilo. Ban ke ban nan. Si Señor a kambia bo lamento den baile, gosa, ruman. Señor, ku mesun goso aki nos ta lesa bo palabra awe. Que con ese mismo gozo, Amén. gracias, Señor, hoy leemos tu palabra también. E palabra pa awe tardi ta bin saká for di bukinan di Salmo number 34. Señor ta proveé i ta libra. Lo mi bendishoná Señor den tur tempu. Su alabansa lo ta kontinuamente den mi boka. Mi alma lo gloria den Señor. E humildenan lo tende i regosihá. O, engrandesé Señor ku mi, i laga nos halsa su nomber hunto. Mi a buska Señor, i El a kontestá mi, i a libra mi for di tur mi temornan. Nan a hisa kara mira na dje i a keda radiante, i nunka nan kara lo keda na bèrgwensa. E pober hende aki a sklama, i Señor a tende, i a salb'é for di tur su angustianan. E angel di Jehová ta kampa rònt di esnan ku ta teme Señor, i e ta reskatá nan. Ho purba i mira ku Señor ta bon. Bendishoná ta hende ku ta tuma refugio den dje. Ho teme Señor boso su santonan, pasobra esnan ku ta teme Señor no tin falta di nada. Leon chikito si tin nesesidat i ta pasa hamber, ma esnan ku ta buska Señor lo no tin falta di ningun kos bon. Aleluya! Danki Señor pa bo palabra. Bin yuna i skucha mi, i lo mi siña boso e temor di Señor. Ta ken ta e hende ku ta deseá bida i ta stima bida largu pa e por mira bondat? Guarda bo lenga di maldat i bo lengnan di papia engaño. Apartá bo mes for di maldat i hasi bon, buska pas i siguié. I e wowonan di Señor ta riba e hustonan, i su oreyanan ta atento pa skucha nan sklamashon. E kara di Señor ta kontra hasidónan di maldat, pa korta e rekuerdo di nan kita for di riba tera. E hustonan ta sklama, i Señor ta tende, i ta libra nan for di tur nan angustianan. Señor ta serka di e hende di kurason kibrá, i ta salba esnan di e spiritu abatí. Hopi ta e aflikshonnan di e husto, ma Señor ta libra nan for di nan tur. E ta kuida tur su wesonan, ningun di nan no ta wordo kibrá. Maldat ta mata e malbado, i esnan ku ta odia e husto lo wordo kondená. Pero Señor ta redimí alma di su sirbidónan, i ningun di esnan ku ta tuma refugio den dje lo no wordo kondená. Aleluya! Danki, Señor! Gloria na bo nòmber. Si nos por kohe esensia di e salmo aki. Si pudiésemos tomar la esencia de este salmo. E ta un himno di gratitut i Es un alabansa. himno de gratitud y de alabanza. Na Señor. Al Señor. Paso den versíkulo 4 i Porque en el 6 versículo 4 y el verso 6 ta bisa Señor a libr'é. dice ahí que el Señor le redimió, le Bèrdat? libró. Den versíkulo 4 i den 6 e ta bisa Y i en a el verso salb'é. 6 dice que le ha salvado. Pues el a kuid'é. O sea, le cuidó. Den su tempu di nesesidat. En el momento que tenía angustia. Pero tambe ta bisa Pero den también 4. menciona en el verso 4 Ta bisa el a buska Señor. Que él lo El a buscó, él busca buscó al Señor. Señor. I el a sklama. Y en ese momento él clamó. Amèn. Amén. Dios ta libra. Dios libra. E ta manera ku e ta saka bo for di un lugá. Es como que te sacase de un lugar. I e ta planta bo na un lugá mas sigur. Y te plantase en otro lugar que Amén. vas a estar más seguro. I e ta salba. Y él también salva. Amèn. Amén. Esei ke men ku e ta yuda bo. Pues él te ayuda. E ta drenta den bo situashon. Él va a entrar a esa situación E situashon tuya. ei ku ta preokupá bo. A esa situación que te preocupa. I e ta kuida bo I meimei ahí di bo prueba i bo problema. Te va a cuidar en tu prueba y en tu problema. Aleluya. Nos por alsa nos bos awe i bisa Señor. Podemos levantar nuestra voz hoy y decirle, Señor, Señor, mi alma ta buska bo. Señor, mi alma te busca. I mi ta sklama, Señor. Y yo clamo, Señor, Na bo, Señor. a ti. Ta yama na bo nòmber awe, Llamo Señor. a tu nombre hoy. Mi kier hala bo atenshon awe, Señor. Quiero tener tu atención hoy. Señor, mi mester di bo yudansa, Señor. Señor, necesito tu ayuda. Señor, kambia mi mentalidat awe, Señor. Señor, Tata. cambia mi mentalidad hoy. Kambia mi setting, Señor. Señor, cambia mi forma de actuar. Yuda mi pordoná Ayúdame a perdonar i yuda mi y ayúdame laga mi bida bieu atras. a dejar mi vida vieja atrás. Amèn. Amén. Ruman, Mis hermanos, ban adorá ku nos, Señor. vamos a Awe. adorar con el Señor- al Señor hoy. Manera Zakeo lo mi ke subi mas haltu ku mi por mi ke mira bo anhelá pa bo so i hala bo atenshon pa mi, mi tin mester di bo, Señor. Mi tin mester di bo, mi tata. Mi ta chikitu mi sa. Duna mi bo pas, mi ke laga tur kos atras. Bisa Señor 30. 30 den mi kas, 30 den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat, mi ke stima bo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi, 30 den mi kas, 30 den mi bida, cambia tur mi struktura, sana mi sana herida, tur mi herida, Siña mi, siña mi di bo santidat, mi ke stima bo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi. Manera Zakeo, Lo mi ke subi, lo mi ke subi, mas haltu, mas haltu, mas haltu, ku mi por, mi ke mira bo, anhelá pa bo so. I hala bo atenshon pa mi. Drenta den mi bida. Kambia tur mi struktura. Sana tur mi heridanan. Siña mi di bo santidat. Mi ke stima abo so. Pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager, sí, Señor, drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat, mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den drenta, drenta, drenta den mi kas, Señor, drenta den mi bida, kambia tur, kambia tur struktura, Señor, sana tur, Señor Dios, heridanan, siña mi di bo santidat, mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi, drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat, mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi. Aleluya, Señor. Nos ta adora Bo, nos ta sigui den adorashon na Bo, Señor. Spiritu di Dios ta akinan. El Amèn. Espíritu de Dios está aquí. Aleluya. Awe nos ta duna Señor danki pa su Spiritu. Hoy le damos gracias al Señor por su Espíritu E ta purifiká nos manera kandela. Que nos purifica con su fuego. E t'ei pa konsolá nos. Él está ahí para E ta consolarnos. akinan pa guia nos. Está aquí para E ta guiarnos. akinan pa ekshortá nos. Está aquí para E exhortarnos, t'ei pa kuida nos. Para Aleluya. Cuidarnos. O saturá nos awe, Señor. Satúranos hoy, Señor, Den awanan di bo Spiritu. En las aguas de tu Aleluya. Espíritu. Yo navegaré en el río de tu espíritu y ahí adoraré al Dios que me amó. Yo adoraré al Dios que me da vida, que me comprende sin ninguna explicación. Espíritu, Espíritu, desciende como fuego, como en Pentecostés, y lléname de nuevo. Y lléname de nuevo. Espíritu, Espíritu, Espíritu. Desciende como fuego, como en Pentecostés, y lléname de nuevo. Espíritu, Espíritu, desciende. Desciende como fuego, como en Pentecostés, Y lléname de nuevo. Sí, lléname, lléname, lléname con tu presencia, lléname, lléname con tu poder, lléname, lléname con tu amor. Ven, lléname, sí, lléname, lléname, lléname con tu presencia, lléname, lléname con tu poder, lléname, lléname con tu amor. Lléname, lléname, lléname con tu presencia, lléname, lléname con tu poder, lléname, lléname con tu amor. Espíritu, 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 Desciende como fuego, como en Pentecostés, y lléname de nuevo. Ruman, si bo tin hamber di Spiritu di Dios, bisa. Espíritu, Espíritu, oh, desciende sobre mí. Desciende como fuego, Desciende como fuego consumidor. Como en Pentecostés, y lléname de nuevo. Yo navegaré en el río de tu espíritu y ahí adoraré al Dios que me amó. Aleluya, Señor. Danki, Spiritu di Dios. Gracias, Espíritu de Bo ta aki Dios, porque tú estás aquí i bo ta yena nos. Y estás llenándonos. Danki, Spiritu. Gracias, Espíritu de Dios. Abo ta konvensé nos. Bo ta konvensé nos Nos convences di grandesa di nos Dios. Amèn. De la grandeza de nuestro Dios. Awe e ke kai riba bo. Hoy Él quiere derramarse E sobre ke ti yena bo. Y quiere llenarte. Ke. kousa ku bo ta lanta. Él quiere causar que te puedas levantar, Bo ta biba un bida di adorashon que p'e. puedas vivir una vida de adoración para Él, Ku hamber i un set ku no ta paga. con hambre y sed que no se apagan, Un kandela ku e ta pone den bo ku no ta paga. un fuego que pone en ti que Aleluya. no se apaga. Algo está cayendo aquí. Ay, sabor, man, Es tan fuerte sobre mí. Risibí loke Señor tin pa bo. Mis manos levantaré y su gloria tocaré. Algo está cayendo, algo está cayendo aquí. Está fuerte sobre mí. Mis manos levantaré. Mis manos levantaré Y su gloria tocaré. y su gloria tocaré. Está cayendo su gloria sobre mí. Está sanando, Sanando está levantando. levantando al Oh, su gloria, su gloria está aquí. gloria está Está cayendo su gloria sobre mí, sanando heridas, levantando al caído. Su gloria está aquí. Su gloria está aquí. Oh, su gloria está aquí. Su gloria está. Está muy fuerte sobre mí. Su gloria está aquí. Está trayendo santidad. Su gloria está Está sanando heridas. Su gloria está aquí. Oh, está tratando con tu corazón. Su gloria está aquí. Oh, está trayendo, Su gloria está está trayendo paz, está trayendo poder. Su gloria está aquí. Oh, su gloria está aquí. Su gloria está aquí. Oh, pídele, hermano, hoy. Su gloria está Aquí. La puerta de los cielos Sí, está Señor. abierta a tu favor. Su gloria está aquí. Levanta y camina, hermano. Aleluya. Su gloria está aquí. Aquí, Señor. Gracias, Su Señor. gloria está aquí. Danki pa bo presensia, Señor. Gracias por tu presencia, Señor. Toka kada un di nos den Toca lugá a cada aki. uno de nosotros en este I lugar. laga ku nos no ta bai kas den mesun forma ku nos Y a bin. no permita que vayamos a casa de la misma forma que hemos Deklará venido. sanashon. Declaramos sanación, Liberashon. liberación I sí, Señor. Y sí, Señor. Un hamber i set Un hambre y sed pa nos obra, nos salvashon para ku obrar temor i temblor. nuestra salvación con temor y temblor. En nòmber di En Hesus. el nombre de Jesús. Awe nochi un biaha mas En esta manifestá noche, una vez más, manifiéstate. Laga bo presensia kai den Permita lugá que tu aki. presencia caiga en este lugar. Toka nos Para que nos i toques transformá y que nos transformes. Hiba nos na e lugá Llévanos en aquel di lugar bo boluntat. de tu voluntad. Bon. Bien, Perfekto. Perfecto. I agradabel. Y agradable. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, Tata. Gracias, Fa- Danki Padre. pe angelnan ku ta rondoná Gracias por los nos. ángeles que nos están rodeando. Wardando Esperando. i guerreando. Y guerreando. Danki pe Gracias plataforma por aki. esa plataforma, Señor. Ku ta plataforma Que es santu. plataforma santa. Danki, Señor. Gracias, Señor. Bo De presensia. tu presencia. Den lugá sekreto. En este lugar secreto. Kaminda nos Señor, tin komunion Donde ku bo. tenemos comunión contigo, Padre. Kaminda, Señor Dios. Donde, Señor Dios. Nos ta papia, bo ta papia bèk. Nosotros hablamos y tú hablas de nuevo. Ah, bo ta ministrá. Tú ministras. I nos ta ministrá bèk Y nosotros na bo. te ministramos de nuevo. Bo no Aleluya. ke religion. No quieres religión. Bo ke relashon. Quieres relación. Bo ke komunion. Quieres comunión. I nos ke gradisí bo. Y te queremos Ku den agradecer. Kristu. Que en Cristo B'a hasi esaki posibel. lo hiciste posible. Danki, Señor. Gracias, Señor. Aleluya. Aleluya. Danki pa un pueblo. Gracias por un pueblo, Padre. Ku ta bin akinan bin Que partisipá viene den adorashon. aquí a participar en tu adoración. Komo sakrifisionan bibu. Como sacrificio vivo. Komo un ofrenda Como una dilanti bo. ofrenda ante ti. Nos no ta tuma. Que no tomamos E oportunidat aki. La oportunidad Di ta huntu komo bo de iglesia. estar juntos como A la tu iglesia, ligera. A la ligera. Danki, Señor. Gracias, Padre. Bia mas. Una vez más, Sigui hiba nos. siga llevándonos Den e profundidat en di esa bo profundidad presensia. de tu presencia. Siña nos. Enséñanos. Spiritu Santu, Espíritu siña nos. Santo, enséñanos. Duna nos un kurason Danos un corazón enseñable enseñable pa por bai mas para profundo poder profundizarnos den bo presensia. más en tu presencia. Pa nos no keda limitá. Para no quedar Pa nos no limitado. keda, Señor, na mesun kaminda. Para no quedar en el mismo lugar. Pero pa mas yega na nos. pero para que recibamos Danki más. un bia mas. Gracias una vez más. Den e nòmber di Hesus. En el poderoso nombre de Danki, Jesús. Señor. Gracias, Padre. Laga bo presensia toka kada Que tu hende. presencia toque a cada persona. aquí en este Primeramente lugar. pas. Primeramente para darles paz. Pas ku ta sobrepasá tur Que entendimiento. surpasa todo entendimiento. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Padre. Aleluya. Aleluya. Duna un fuerte aplouso. Bon nochi. Dale un fuerte aplauso al Señor en esta noche. Dios ta bon. Dios es bueno. Promé ku nos sigui. Antes de poder seguir, Bai serka un hende saludá. acerca a alguien, salúdala. Amèn. I ke duna bon biní na Rakisha. También queremos darle la Welcome. bienvenida God bless you. a Rakisha. Meneer Bienvenida. tambe, Dios bendishoná bo. Welcome. I tur otro ku ta akinan, promé bia òf bishitando nos. Welcome. Todos que están aquí por primera vez visitándonos, que sean bienvenidos. Gloria na Señor. Nos ke felisitá ruman Dolly tambe ku ayera a Queremos kumpleaños. felicitar también la hermana Dolly y la hermana Rafaela. I tambe la, sí, ruman Las Rafaela dos García cumplieron ayera. ayer. Sí. Salúdenlos, En denle un nombre de abrazo. Jesús. Aleluya. Nos ta selebrá e subida tambe di nos ruman Javier pa adorá Señor. Gloria También na Dios. celebramos que el hermano Javier subió Aleluya, de nuevo para Dios seguir bon. cantando para el Señor. Yes. I nos ruman Alfred. Nuestro hermano Alfred, que ya tiene unas semanas ya, aquí Ajá. también tocando de nuevo. ¿Sí? B'a rei in kaba kla? B'a rei in kaba kla? Dios ta bon. Hermano José, Dios le bendiga. Bendición, hermano. I la, mi hermana Master, hermana Ángela, bendishon. Welcome, welcome. Dios te Hermana bendiga. Marieta, Santo Dios Hermana bendiciona Marieta rikamente. también, que Dios los bendiga ricamente a todos. I mi ruman MC tambe. M'a tende ku tin kanta, be? Dios ta bon. Anyway. Tin goso den kas di Dios. Hay gozo en la casa de Dios. Aleluya. Ban duna un aplouso Aleluya. fuerte. Vamos a darle un fuerte aplauso. Nos ke saludá esnan ku ta online. Queremos saludar a aquellos que están también en línea. I mes nos ke pidi pa tur hende share e live streaming. Queremos pedirle a todos que también compartan el live stream Sí, pa asina ku nan mas hende por haña e palabra di Dios. para que así más personas puedan recibir la palabra de Dios. Danki na Dios. Gracias a Dios. Well, rumannan, esaki sí ta un siman, Hermanos, este sí fue una semana. pero nos por bisa ku Dios ta den kontròl i nos tin Pero viktoria. podemos decir que Dios está en control y tenemos la victoria. Aleluya. Aleluya. Awe mainta, En esta mañana, na final di servisio, en el final del servicio i basá riba e tema ku nos ta bai trata awe nochi y tambe, también basado en la tema que vamos a tratar en esta noche, nos a hasi orashon El pa tema. Aruba. Hemos hecho oración para Aruba. I p'esaki nos a bai eifonan. Y para esto fuimos allá afuera. I den varios forma, forma di portret, forma di video, forma di live, nos a para hasi orashon pa Aruba. Y en diferentes formas hemos hecho, sacando la foto, pasándolo en video y todo, lo hemos hecho una oración aquí para Aruba. I esaki tabata e idea pa hasiele den tur e iglesianan akinan na Aruba. Y esto fue una idea para hacerlo en todas las iglesias. O sea, en esta mañana todas las iglesias hicieron eso acá Dus en Aruba. Aruba a wòrdu kubrí Pues Aruba fue cubierta bou di e manto di orashon. bajo el manto de Nos a oración. pidi Dios pordon pa e kosnan ku a pasa. Le hemos pedido a Dios perdón Nos a pidi para pa su todas las protección. cosas que han pasado. Le hemos pedido para su protección. Amèn. I nos Amén. sigui padilanti Y den nòmber di seguimos Hesus. adelante en el nombre de Jesús. I siguramente, rumannan, awor mas ku nunka nos ke pusha e e Seguramente, akshon di hermanos, firma. ahora más que nunca queremos empujar esa acción de firma. Mi ta kere ku loke a pasa djarason pasá ta sufisiente pa nos komprondé ku si e lei aki pasa, nos por verwagt tur sorto di kos Yo straño. creo que ya entendieron bien que si pasa esa ley, podemos esperar muchas cosas más. E grupo aki ku ta pusha e e agenda aki, nan ta distansiá nan mes kada bes ku e kos bira hot. Este grupo que hace esta agenda se distancia cada vez que la cosa se pone caliente. Dus asina ei tambe ku si e lei aki pasa, e kosnan pasa manera djarason òf pió, nan ta dis hala un banda i Aruba ta keda ke gabaka peranan atras. Y así que si pasa como pasó el miércoles, lo único que dicen, no, ellos son ellos, nosotros somos nosotros, y Aruba se queda con, con el gran problema atrás. Ya. Eh, ta tristu pa mira. Es triste para ver. M'a haña un video for di Hulanda ku a bai mi ta kere rònt. He conseguido un video de Holanda que creo que lo pasaron por todas partes. Kaminda ta pará skibí, dus i bo ta Donde mira está escrito un persona ta kanando desnudo den sentro di siudat. y ves una persona caminando desnudo en el centro de la I ciudad. nan ta bisa si bo ta si bo ta gay na Aruba bo mag kana sunú rònt. Y Bo ta ahí, bon bini. ahí dice que si tú eres gay en Aruba puedes caminar desnudo. De, así, ma, estás de menos di bienvenido. 24 ora e Pues- produkto turístiko a wòrdu tirá abou den bèrgwensa. Pues en menos que 24 horas el producto turístico de Aruba fue echado abajo con mucha vergüenza. Mi kasá a traha hopi aña den e industria turístiko. Mi esposa trabajó muchos años en la I na industria unda tabata turística. traha ta bisa mi, bo ta mira hendenan aki, esaki ta hendenan ku ta pa binti, trinta aña nan ta repeat guest. Dus nan a hasi Aruba nan di dos kas. Tur vakansi nan ta bin bèk tur aña. Y ahí eh, hay muchos hoteles aquí que hay muchas personas que repiten, tienen 20, 30, no sé cuántos años más viniendo a Aruba. Ya hicieron Aruba como su segunda casa. E turismo ei ta mas importante pa nos. Ese turismo para Ku nosotros un es más turismo ku ta importante. mancha e pais aki ku bèrgwensa. Con un, que, con un turismo que viene a manchar el país con una vergüenza. Beibel ta bisa bon kla den Proverbionan 14, 34. La Biblia lo dice bien en Proverbios Ku 14, hustisia 24, que ta justicia elevá un pais. eleva un E ta país. hasié famoso. Lo hace famoso. E ta lanta su nòmber, pero di un Levanta bon su forma. nombre en una buena I forma. hustisia ke men Pero, e y prinsipionan justicia di Dios. significa Apliká e prinsipionan di Dios. Aplicar principios de Dios. Pero piká Pero el pecado ta un bèrgwensa pa kalke nashon. es una vergüenza para Pues cualquier Dios ta nación. bisa bon kla, bo Pues tuma e Dios kaminda dice nan claro, di mi, mi ta si alsa bo. tomas mis caminos, yo te alzo. Pero si bo kis e kaminda di piká, Pero di si mes bo ta bai pero abou. si escoges el camino del pecado, automáticamente vas I mi para ta abajo. spera ku nos komprondé e e peso di responsabilidat ku nos tin pa ku e pais Y aki. espero que entendamos ese peso de responsabilidad que tenemos para con I este nos no país. manda yu hende bai bringa ku yu hende. Y no decimos a nadie que tiene que ir a E pelear úniko con kos ku bo nadie. tin ku hasi ta La firma. única cosa que hay que hacer es firmar. E akshon di firma ei ta bo vos. Esta acción de firma es tu voz. Ta bo posishon. Es tu posición. Pasobra Aruba no ta inmoral. Porque Aruba no es un país Aruba su inmoral. pueblo pa noventa i noventa i piko por shento ta kristian. El pueblo de Aruba por noventa y pico de por ciento es cristiano. Eh, niun hende no ta perfecto, sí. Ta Nadie, komprondé esei. nadie es perfecto y entendemos Pero si mi eso. tin ku kis moral òf inmoralidat, Si pa tengo que, noventa i piko por shento nan ta kis moralidat. si tengo que escoger And that's the moralidad point. o inmoralidad, por 90% más o menos escogen la moralidad. Riba e página di ICA nos a pone e, e, e graphic arts nobo aki. En la página de ICA tenemos este arte gráfico nuevo I nos a pone tambe e link pa hendenan por firma digitalmente. y también hemos puesto el link para poder firmar digitalmente. Nos hasi, bo, bo por tum'é tambe riba bo mes i bo por usa e link anto skibi algu pa bo mes. Paso, a, a, nos ta biba riba e pais aki, e ta di bo. bo, bo por ekspresá bo mes. Lo hemos hecho de una forma también que lo puedes tomar, agregar algo escrito por ti mismo y también así mandarlo. I komprondé ku esaki ta un forma di evangelisá tambe. Y entender que también esto es una forma de evangelizar. No ta tur ora evangelisashon tin ku bai, e ta bai nèchi, e ta bai bunita. Tin ora bo tin ku, aha, bo mes sa, No, bo tin no ku pone poko kos einan pa eduká hende. No siempre la evangelización va suave y bonito. A veces hay que poner ciertas cosas para ya levantar, Anto para esaki que ta nos la gente chèns. vea. Mi I ke esta es bisa nuestra tambe chance. ku nos, awor ki ya nos a pasa dje 5000 firma. Ya tenemos más que 15 mil firmas. I ku poko rekurso esaki a wòrdu lográ. Y lo hemos logrado con poco recurso. I e no ta enkuesta. Y no es encuesta. No ta 1000 hende a bisa mas o ménos ki nan ta pensa, anto ta generalisá kiko Aruba kier. No. No es que algunos, 1000 personas han dicho lo que quieren y se generaliza lo que Aruba quiere. No. No, nos a bai buska firma i hendenan a pone nan nòmber i nan a dje 5000 i piko hende a pone kos riba papel nan no kier e koki. Hemos ido buscando firmas y pusieron su nombre uno por uno y 15 mil y más personas han puesto su Pero firma. manera a wòrdu bisá den konferensia di prensa nos mester buska mas firma. Pero como ha sido dicho en la conferencia de prensa que hemos tenido, hay que buscar más firmas. E iglesia aki mi ta kere nos por haña un 1000 firmanan i mas. Yo creo que esta Enda quiere iglesia ser. puede conseguir más de 1000 Pero firmas. nos mester bini ku un forma stratégiko pa hasié. Tenemos que venir con una forma estratégica para hacerlo. I al mismo tempu us'é pa evangelisá. Y al mismo tiempo usar ese momento para evangelizar. Anto, den dianan aki, boso sigui buska firma. En estos días sigan buscando firmas. Nos ta bai nos kampamentu bin bèk. Vamos a ir a acampar y regresamos. Aquí I djei nos ta bai pensa un manera stratégiko. Y luego vamos a pensar una forma estratégica. Pa pasa un MRI riba Aruba, den e tipo di ban pensando pa gara firmanan. Vamos a ver cómo vamos a hacer para pasar un MRI sobre Aruba y agarrar Persona más manda un firmas. mensahe di ku mi mi no por move, bin mi kas, mi ta firma. Una persona me mandó un mensaje y dijo, yo no puedo mover, pero ven a mi casa que yo voy a firmar. So bèrdat hendenan ta hopi indigná ku e kos aki. Porque de verdad que la gente está muy indignada con lo que ha pasado. Amèn? Amén. Anto nos ta bai p'e. Pues vamos a hacerlo. I no lubidá, nos kosnan ta pasa tin ora, pa djaluna ya nos a lubidá. No se olviden que a veces las cosas pasan y el 2, 3 días después hemos olvidado de lo que pasó. Kos aki ta hopi serio. Esta cosa es muy seria. I wak ku na Kòrsou, nan no a hasié, no? Y mira que en Curazao no lo hicieron, ¿eh? I m'a buska informashon. He indagado para ver cómo hicieron I si mi por konfia ku e informashon aki, y si puedo confiar esta confirmación. Persona aki a bisa ku e kapitan di barku mirando kiko a pasa aki nan a bisa nan. Ora boso bai, i si boso bai, manera boso bai na Aruba. I ora boso bin bèk, e barku no bai t'ei pa risibí boso. Boso wak kon boso ta yega boso kas bèk. Dus e ora nan bai nèchi nèchi, nan sistema kambia, i nan shop bon bon, tur kos bai bon nèchi, trankil, sin problema. El capitán del barco parece que les dijo, porque supo lo que pasó aquí, les dijo, si vuelven a hacer esto acá en Curazao, no van a poder subir de nuevo el barco no va a estar, se van a tener que quedar. Y por eso bajaron con su ropa bien vestido, ni siquiera sin camisa, sino con ropa bien vestido, hicieron su shopping, hicieron todo como debe ser. Nan a subi barku i nan a sigui bai. Y subieron el barco y siguieron. Awor si bo por hasié na Kòrsou, Ahora, si lo make sure pudiste next hacer time bo hasié bon na en Aruba tambe. Curazao también tienes que hacerlo la próxima vez bien en Amén. Aruba. Amén. Rumannan, boso ta stima boso pais, no? Hermanos, ustedes aman a su país, ¿verdad? Stranhero òf no? Extranjero o no, Esaki ta bo kas. esta es tu casa. Akinan Dios a permití pa bo biba. Aquí Dios ha permitido que tú vivas. No djis bisa bo ta stim'é. No solamente di que lo Hasi algu amas, mustrando ku bo ta stim'é. pero haz algo Proteger. en demostración para decir que lo amas y protegerlo. Amèn? Amén. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Bisando esaki, Diciendo esto, nos tin 13 lugá habrí ainda pa e kadena di orashon di GSCC. Tenemos 13 lugares abiertos todavía para la oración 24/7 de GSCC. Tenemos Mas ku nunka nos mester sera e kadena di orashon aki. Más que nunca tenemos que cerrar esta cadena de oración. Si abo ta willing pa bira parti di un di e 13 nan aki, Si tú estás dispuesto para ser parte de uno de estos 13 personas que Por todavía duna bo faltan nomber, para serka llenar pastora o la serka nos cadena de ruman oración, Ana. por favor da tu nombre o con la hermana Ana o conmigo. Amèn. Amén. E kampamentu, manera boso sa, bai te weekend aki kaba. Como saben, el campamento va a ser este fin de semana. Kampamentu Hana. Se llama Campamento Hana. Dus djabièrnè kaba, atardi. Pues el viernes en la Nos ta tarde kuminsá bai ku e estamos tèntnan, yendo prepará con ku tur las eseinan. carpas, preparando. I manera boso ta wak, e ta bai ta na Baby Beach. Y como saben, va a ser en Baby Beach. I awe ta e lastu dia pa bo registrá. Y hoy es el último día para I mi ta registrarse. papiando di tur hende, esnan ku ta bai ku tènt, pero esnan tambe ku ta bai pasa dia. Estoy hablando de todo el mundo, los que van con la carpa y también los que van a pasar el día. E ta importante pa bo sa ku nos tin un bòrchi pa bo hasi donashon. También es importante saber que tenemos una pizarra, como siempre, para hacer donación. Para Pasobra las e cosas que preis se ku nos a necesitan. kobra no ta kubri tur e gastunan. Porque lo que hemos cobrado no cubre los gastos. I e tin ke ber ku e kuminda. Y tiene que ver con la comida. Dus na final di sirbishi bo por pasa patras, serka Pues, ruman al final Malin del servicio òf puedes ruman pasar Shirley. atrás I nan ta mustra bo unda mas bo por kontribuí ku donashon. con la hermana Malin o la hermana Shirley y así pueden mostrarte en qué parte puedes ayudar con tu donación. Mañan nos ta bai tin un reunion en general. Mañana vamos a tener una reunión en general Shete or di anochi. a las 7 de la Pa noche tur ku ta bai kampa. para todos que van a acampar. Ta importante pa tur hende t'ei. Es importante que todos vengan. Ya, i nan tambe bo ta baña bo banchi, Porque falta bo entrada pa e kampamentu. Porque ahí también vas a conseguir tu brazalete Ticket. y también tus tickets que necesitas tener para poder entrar al campamento y comer. I nan nos lo mustra e programa tambe ku ta bai tin durante e kampamentu. También allí compartiremos el programa que vamos a tener y también las reglas y todo lo que sea necesario. Awor ruman Sandra, si bo por yuda mi ku un programa pa pareha manera bia pasá. La hermana Right? Sandra también con su esposo, por favor, ayúdanos con ese juego de parejas. Asina mes, alright? Así mismo. Bo por registrá tambe pa e show di talento. También puedes registrar para el show de talento. I tambe pa volleyball. Y también para el equipo de voleibol. Bo por aserká ruman Shirley òf ruman Yuribeth p'esaki. Puedes acercar a la hermana Shirley. En esta noche no está Yuribeth, pero pueden llamar Shirley o Yuribeth. Ok. Tambe um, otro siman djadumingu meinta nos no ta bai ta akinan, e sirbishi ta bai ta na Baby Beach. También queremos advertirle o avisarle que la próxima semana, el domingo, no vamos a estar aquí, pero vamos a tener el servicio en Baby Beach Ya, a y e las tabata nuebor y media di nueve meinta. y media de la mañana. Duna nos un chance pa laba djente, laba cara. Ah, no yega mucho trempan pa bon spanta. Danos un tiempo para lavar la boca, la cara, no llegues demasiado temprano para que no te asustes. Bin cu un amigo. Venga con una persona, un amigo, Aki si, amiga. bo no tin cu paga nada. Para venir a la, E al servicio no. servicio no tienes que pagar nada. Si vas Si a bo kier quedar pasa dia, a comer con nosotros, ahí sí hay que pagar. Si, einan tin un costo, unless bo ta disidí ku bo ta yuna, e orita ok, bo mag keda. O si Problema. quieres venir a ayunar también, puedes quedarte. All right? Bueno. Dios ta bon. Dios es bueno. Nos ta contento den Cristo? ¿Estamos contentos en Cristo? Amen, amen. Amén, amén. All right, nos ta bai presentá nos ofrenda na Señor. Vamos a presentar nuestras ofrendas al Señor. Tanten ku e ushers ta yega, um, pastora ta bai duna un update di loke ta e proyekto dies dies dies, kuantu hende mas nos falta. Ok, en el proyecto 10, 10, 10, den el proyecto 10, 10, 10, también nos falta em, den el grupo de Julio cu Frances, falta dos. Nos hace falta algunas personas en el grupo de eh, líder Frances y también el hermano Julio. Nos falta dos. En, con Sally yo creo que ya quedó listo. Con Marieta. La hermana Marieta. ¿Clácaba? Mitar. Le falta mitar a la hermana Marieta, mitar, o sea, 90. ¿sí? 90 florin, un hende ku ke duna 90 Alguien que florin. quiere dar 90 florines, Ajá. Marieta necesita esa persona. Hermana Marieta. Tenemos también con la hermana Vanessa. Vanessa falta. Rum, sí, ruman. Cinco y medio. Cinco, Cinco y y medio. medio. La hermana Vanessa falta cinco y medio personas. Eh, con el hermano Joel que tiene cinco y tres cuartos. Y más uno que yo, yo les dije, son seis y tres cuartos. Ok, entonces em, faltan tres y tres cuartos. Ok. Um, seca Joel falta tres y tres cuartos ainda, ¿sí? Ok. Y no me va quién más tanta falta, me dice that's it. Sale acá, va la llevé. A ver Sí. si. Nos a sigui kla ku full. Eh, Ya estamos casi listo completo. Dios ta ¿sí? bon. Amén. Dios es bueno. Esnan ku no sa kiko proyekto dies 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 ta, na Para final aquellos que no saben bo lo que por es el aserká proyecto pastora i e ta 10, 10, splika bo e 10, detayenan. puedes acercarme a mí y yo te explicaré los detalles. Amén. Dios Amén. ta bon. Laga Dios nos es ora. bueno. Vamos a orar. Tata, nos ta gradisí bo Padre, te damos pa las e momento gracias aki ku nos por duna na bo. por este momento que queremos Pa dar. a nos ti. esaki ta un momento di adorashon. Para nosotros este es un momento de I nos adoración. ta hasi esaki alegremente. Y lo hacemos alegremente. I nos ta hasié na obediensia Y lo hacemos en di bo obediencia palabra. de tu palabra. I bo palabra ta primintí. Y tu palabra Ora nos nos aktivá obediensia promete que cuando den activemos diesmo, ofrenda, primisia, obediencia en diezmo, ofrenda o primicia, abo lo bin bèk i duna bèk. tú regresarás en abundancia a darnos. P'e Señor. kas aki meskos tambe, Señor. Y para esta casa igual, Señor. No laga tin falta den Que niun hende, nunca falte ni den e kas aki tampoko. con ninguna persona ni con esta casa Den e tampoco. nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amén y amén. Amén y amén. Boso por bin dilanti y presentá boso Podemos ofrenda na Señor. presentar nuestras ofrendas al Señor con gozo. Gloria a Dios. Anyway. Gloria a Dios. Promé ku nos bai den palabra. Antes de ir en la palabra. Mi kasá ta bisa mi tin un sorpresa, bo no a bisa nan fe meinta. Yo les dije, tengo, tenemos una sorpresa que no les contó desde la mañana, no les contó esa sorpresa. Por wanta, mi por wanta un siman mas, pero por wanta mas. Y yo no puedo aguantar más. Anyway, esta e noticia aki cu Pastor Kwame ta biniendo otro siman despues di un basta tempo pa Aruba. Es que nuestro padre espiritual, el pastor Kwamina, va a estar aquí con nosotros el 22 de febrero. Amen. Dios ta bon. E Dios es hecho cu e ta bueno. biaha so caba ta un milager. El hecho que él está viajando solo es un milagro. Y e otro milager ta cu e ta biniendo cerca nos su yunan aki nan. Y el Danki na otro Dios. milagro es que está viniendo Dios ta aquí bon. en la casa de sus hijos. Amen. Tene tur Aleluya. esey den oracion. Así que manténgalo en oración, por favor. Aha. Si no encuentra con Michael Dingwell, dame también. Ok. Esun ku ta toka klarinet, e ta biniendo. Saxo. No, saxofon, klarinet, tur e kos. Anyway. Komo ta yama e saxofon chikitu? Saxofon, ta? I klarinet. Klarinet es un... Bueno. Nos ta kla pa e palabra, rumannan? Estamos listos para la palabra, mis Aleluya. hermanos. Duna Dios un aplauso pa esaki. Gloria a Dios. Mi ta tin un otro mensahe pa trese awe nochi, pero Señor a bisa mi no, bin bek ku esun di meinta. Yo tenía otro mensaje para traer en esta noche, pero el Señor me dijo que no, que tengo que hacer el de la mañana. Ok, dus boso ta bai e vershon papiamentu. Pues lo van a conseguir en el vers-, de la versión español. Ok. Papiamento español. E tema ta paga. Tema es paga. Mi La no sa palabra kon ta pronuncia paga, den hebreo, P A G A. pero e ta e palabra hebreo pa interseshon, kual ta paga. Un di e diferente palabranan pa interseshon. Es Paga. la palabra para intercesión en hebreo. Se dice paga. I e ta impliká lanta murayanan di protekshon atraves di orashon. Y significa levantar muros de protección a través de la oración. Ok, i nos ta bai lesa for di e Palabra di Dios unda e palabra aki ta wòrdu saká. Y vamos a leer desde la palabra de Dios de dónde sacamos esa palabra paga. Ya, mi mi mes ta lesa na papiamentu, so e ta bini na spañó aki nan kaba. Ah, ok. E ora lesa na spañó of no? Ah, bo ta lesa na Ok, spañó. e ora lesa na Lesa. spañó, Sandra. Ok. Josué diesnuebe, bintidos. Josué 19, 22. Laga nos bai lesa. Vamos a leerlo. Danki pa lanta para. Gracias por ponerse de Pa pie. e palabra. Josué 19, 22 i e ta bisa asina kinan. I e frontera tabata yega. te na Tabor, Sahazima i Bet-Semes, i nan frontera tabata kaba na Jordan. Diesseis stat ku nan pueblitonan. El límite también tocaba Tabor, Sahazima y Bet-Semes y terminaba en el río Jordán. En total eran 16 ciudades con sus aldeas vecinas. E palabra tabata kaba na. La palabra Terminaba terminaba en, Esei ta e palabra paga. eso significa la palabra paga. E no ta e límite. No es E ta un el otro límite, palabra. sino Ok? es otra I palabra. Nos ta bai wak un disiki kiko ke men. Lo vamos a ver en un momento para ver lo que Josué significa. 16, Josué 16, 5 te ku 7, de 5 a 7, nos ta bai haña e palabra paga einan tambe. ahí también vamos a poder De hecho, descifrar la palabra paga. Henter Josué 19 ta, ta mustra e palabra paga. De hecho, Josué 19 muestra la palabra paga. I e ta den e, e parti ku ta bisa te akinan el a yega. Y es en la parte donde dice hasta aquí llegó, Akinan e ta kaba. aquí termina. Ok? Nos ta mir'é bèk den 16 Y lo tambe. vemos de nuevo en 16, 5 te ku 7. de 5 a 7. E ta bisa einan asina e 10 partinan a toka Manases, fuera di tera di Galaad i Basan, ku ta keda na e otro banda di Jordan, pasobra e yu muhénan di Manases a risibí un herensia entre su yu hòmbernan. I tera di Galaad tabata pertenesé na e otro yu hòmbernan di Manases. I e frontera di Manases tabata kore di Aser pa Mikmetat, ku tabata keda pariba di Sikem, anto e frontera tabata bai sùit na e habitantenan di En-Tapua. Ok. Algo asina. Esaki ta 6. El siguiente territorio. No, no va a comenzar. 5 bai 7. Oh, osea, djis lesa 7. Djis lesa 7. 7. Ya. De Janoa giraba hacia el sur hasta Atarot y hacia Atarot y Narat. Tocaba Jericó y terminaba en el río Jordán. Dus hacia el sur, hacia, dus ta, ta yega te, reach, esei ta e palabra Hacia paga. el sur significa la palabra paga. Den Hasta. papiamento, den 7 ta Hacia. bisa tabata kore. En- Ya, te einan, ku otro palabra. El papiamento dice hasta ahí llegaba. Ok? Ban Ezekiel 13, 7 tambe. Vamos a leer Ezequiel 13, 17. Ezekiel 13, 17. 13, 17. Nos tin un sistema nobo i no tin Beibel di papiamentu den dje ainda. Nos ta trahando riba esei. Tenemos un sistema nuevo y no tiene la Biblia en papiamento Nos, nos diskulpa pa esei. todavía. Así que por eso discúlpanos, lo lee en papiamento y ya, en los otros Ezekiel idiomas sí 13, está. 5 ta bisa, Boso no a subi bai den e kibranan den muraya, ni boso no a traha muraya rònt di e kas di Israel pa resistí firme den bataya riba e dia di Señor. 13, 17. No, 13, 5. 13, 5. Ok. No han hecho nada para reparar las grietas de las murallas que rodean la nación. No la han ayudado a mantenerse firme en la batalla el día del Señor. Ezekiel 22, 30. Ezequiel 22, 30. E ta bisa lo siguiente. I Señor ta bisa kinan, Mi a buska un hòmber, òf hendenan, no hòmber hòmber den sentido hòmber i muhé òf ken ku ta, un hòmber meimei di nan ku por a traha e muraya i para mi dilanti den e kibrá pa defendé e tera, pa mi no destruyé, ma mi no a haña niun hende. Busqué a alguien que pudiera reconstruir la muralla de justicia que resguardaba al país. Busqué a alguien que se pusiera en la brecha de la muralla para que yo no tuviera que destruirlos, pero no encontré a nadie. Tata, nos ke gradisí bo pa bo palabra. Padre, te queremos dar gracias por tu palabra. No solamente laga nos skucha. No solamente que podamos escucharla. No solamente laga nos bai di akuerdo. No solamente que nos estemos, que nos ponemos de acuerdo, Pero Señor, yuda nos aplik'é. pero ayúdanos a aplicarla Individualmente individualmente i korporalmente. y corporalmente. I di e iglesia aki mas ayá tambe. Y de esta iglesia también más allá. En konhunto ku tur iglesianan lokal aki En na Aruba. conjunto con todas las En iglesias el nombre de locales Cristo en Jesús. Aruba, en el nombre de Danki un Cristo bia Jesús. mas pa tur kos. Gracias una vez Amén más por y amén. todo. Amén y amén. Josué 19, Nos podemos sentar. den Josué 19 En José 19 i Josué 16, y Josué 16 nos ta mira e palabra paga ta wòrdu usá aki aya. vemos que la palabra paga es usada aquí y allá I e ta deskribí dimenshonnan y describe dimensiones òf e fronteranan, mihó bisá e kurá, e rant te kaminda ku e ta yega. o frontera, vamos a decir la, la brecha hasta donde llega. Ya? I esaki tin di aber ku e tribunan di Israel. Esto tenía que ver con los tribus de Israel. Entonses, si bo kohe e palabra paga i tradusié, Eh, si tomas la palabra paga y lo traduces, e ta um, tradusí su mes na ingles komo reach, ku otro palabra, te akinan. en inglés dice hasta aquí llegó, hasta Ok? la frontera. Bo por yam'é decimos. kurá. Puedes llamarlo un muro, Bo por yam'é e rant. puedes llamarlo eh, em, el borde. Si? Sí. Akinan, e tapeit ta kore te na e rant einan. Aquí podemos ver que la alfombra llega hasta cierto límite. En Eso es el ingles, borde. bisa border of boundary. Y en inglés dicen el borde. Ok? Den konteksto, En contexto, paga ta nifiká paga significa te kaminda e lugá ta yega, òf e tereno ta yega. hasta donde llega al borde del terreno. I nos ta us'é, den e kaso aki, komo prinsipio di interseshon. Y en este caso lo usamos como principios de intercesión. Dus bo tin ku trese ora den interseshon, anto e ta bai zona asina akinan. Tienes que traerlo en intercesión y suena así. Bo ta wak Satanas i bo ta bis'é, te aki, bo ta yega. Ves a Satanás y le dices, hasta aquí llegas. Te aki, Hasta bo no mag aki. traspasá akinan. No puedes traspasar esta línea. Esaki ta e rant, esaki ta e kurá, bo no ta traspas'é. Hasta aquí llegas. Este es el muro y hasta Bo aquí ta komprondé? llegas. Esei ta paga. Eso significa Entonses, paga. ora mi lanta murayanan di defensa òf di protekshon. Pues cuando yo levante muros de defensa o Bisando de enemigu, te protección, aki b'a yega. le digo al enemigo, hasta aquí llegaste. Mi ta hasié pa mi mes. Lo hago para mí Mi mismo. ta hasié pa mi sernan stimá. Lo hago para mis seres I mi ta queridos. hasié vooral pa Aruba. Y lo hago especialmente Amén. para Aruba. Nos Amén. ta aki. Amén. Estamos aquí. Pero bo ta hasié a traves di orashon. Pero lo haces a través de oración. Pasobra e guera aki no ta un guera karnal. Porque esta guerra que peleamos no es carnal. E no ta di e mundu aki. No es de este mundo. E ta spiritual. Es espiritual. I bo mester ta spiritual. Y tienes que ser espiritual, Pa por espiritual deal ku e asuntu aki. para poder tratar con esto. Amèn. Nos ta Amén. aki. Estamos aquí. Gloria na Dios. Gloria a Dios. O promé ku nos bai wak kon pa konstruí paga, Ahora, antes de ir a ver cómo podemos construir paga, nos tin ku bai den sierto prinsipionan bíbliko. tenemos que entrar ciertos principios bíblicos. Kaminda Dios ta hasi nos responsabel pa hasi sierto kosnan, pa asina kinanan su promesanan lòs i bira un realidat den nos natural. Tenemos que ir a ver hasta dónde Dios nos hace responsable para ciertas cosas, para así poder ver sus promesas realizarse en nuestras vidas. Amèn. Amén. Loke a pasa djárason pasá, Lo que pasó el miércoles pasado, mi a para ketu riba e kos aki un ratu, yo me paré a pensar un rato en esto. e tabata algu spiritual. Esto era algo espiritual. Kos ku ta mas ayá ku gobièrnu mes. Eso está más allá del gobierno mismo. I paso e ta spiritual, e ta algu ku ta nos responsabilidat komo iglesia. Y porque es espiritual, entonces eso es algo que es nuestra responsabilidad. como Enemigu iglesia. a haña un porta i un bentana habrí pa drenta i pasa aden. El enemigo consiguió puerta, ventana y todo abierto para poder pasar adentro. I loke a tuma lugá Y lo que pasó den sentro di siudat en el centro i de la lugá ciudad nan públiko tabata y en un los lugares asalto. público fue como un, Un atrako asalto. tabata ta. Fue como un atraco. Enemigu a haña un chèns pa atraká nos prinsipionan komo pueblo. El enemigo consiguió un chance para atracar nuestros principios como pueblo, Pa ataká i atraká nos úniko pilar ekonómiko. para atacar y atracar nuestro único pilar El a económico. mancha nos siudat, Nos manchó la ciudad, nos kayanan. nuestras calles, El a hasta harass nos bishitantenan. hasta Hizo daño a nuestros visitantes, los otros huéspedes. El a sí. ataká nos, Nos atacó a nosotros, nos hogar. nuestro hogar, Nos yunan. nuestros hijos. Amèn. Boso ta aki. Están aquí. Un bia mas e kos aki no ta un kos karnal, e ta spiritual. Una vez más, esto no es algo carnal, pero es algo I espiritual. p'esaki Dios a bisa m'a duna boso armanan ku no ta dje mundu aki, pero nan ta spiritual. Y por esto Dios dijo, les di armas que no son de este mundo, pero son espirituales. I bo tin ku komprondé ku e lucha aki no ta lucha di karni ni sanger. Y tienes que entender que esta lucha no es de carne ni de sangre. E ta un lucha kontra e enemigu. Es una lucha en contra del enemigo. Dus next time ku e enemigu bini, e ta bai haña e porta i e bentana ei será. Pues la próxima vez que quiera En el nombre entrar, de Jesús. va a conseguir puertas y ventanas cerradas en el nombre de Pero e Jesús. porta i e bentananan ei no ta sera di nan mes. Y esas puertas y ventanas no se cierran así por Tin sí mismas. algu ku ami abo tin ku hasi. Hay algo que tú y yo debemos hacer. Ami abo ta responsabel pa Tú y sierto yo kosnan. somos responsables para ciertas I cosas. vooral ku e kos aki ta spiritual. Especialmente que esta cosa es espiritual. Bo no por hiba e kos aki hospital. No lo puedes llevar al hospital. Bo sinta papia ku e promé minister, e no ta komprondé kon akinan. Si tú te sientas a hablar con, E no ta orientá con el spiritualmente. ministro, no le entiende porque no está orientado espiritualmente. Nos ta orientá spiritualmente. Nosotros estamos orientados Nos ta den mundu aki, espiritualmente. pero nos ya no ta di e mundu aki. Estamos en este mundo, pero Nos no ta somos de sintá este ku mundo. Kristu konhuntamente Ya den lugarnan estamos sentados selestial. con Cristo en los lugares Nos celestiales. wowonan a wòrdu iluminá. Nuestros ojos han sido E iluminados. kaskanan di pasado a kita i nos ta mira e Las mundu cáscaras spiritual del ku pasado klaridat. Se han quitado y podemos ver el mundo espiritual con realidad. I nos no por djis laga e kos akinan sigui asina Y aki. no podemos simplemente permitir que estas cosas sigan así. Tin prinsipionan ku nos tin bai wak awor aki na Hay un ratu asina. principios que debemos ver Promé ku nos bai lanta paga. antes de levantar paga. Por ehèmpel, Por ejemplo, tin un prinsipio fundamental, hopi importante. hay un principio fundamental muy Loke bo importante. sembra, esei bo ta kosechá. Lo que tú siembras, eso vas a cosechar. Si bo sembra nada, bo ta bai haña nada. Si no siembras nada, vas a conseguir nada. Si bo hasi algu, bo ta bai haña algu. Si vas a hacer algo, vas Así a de recibir simple algo. está. Así de simple es. Cause and effect, kousa i su efekto. Causa y su efecto. Tur e promesanan di Dios, Todas las promesas de Dios nan ta kondishoná di e forma aki. están condicionadas de esta forma. Tin prinsipionan ku ta importante pa nos tene kuenta kuné. Hay principios que son importantes que I e tenemos que tener gran en mayoria cuenta. di Dios su promesanan Y la gran mayoría de las promesas de Dios ta envolví un parti kaminda nos tin ku hasi. una parte donde nosotros tenemos una parte que hacer. I ora nos ta papia di interseshon pa protekshon, Y cuando hablamos de Seguramente. intercesión para protección, tin un sembra ku nos tin ku hasi pa saka un kosecha. seguramente hay una siembra que tenemos que sembrar para poder cosechar. Por ehèmpel, ban wak Hebreonan 6, 2. Por ejemplo, vamos a ver a Hebreo 6:12. Hebreonan 6, 2. Ai, yo. Blow a screen, ku ami no tin screen pa mi. Excuse me. Ok. Hebreonan 6, 2. E ta bisa asina akinan. Dice así: Pa boso no flakia, òf bira floho, ma pa boso ta imitadónan di esnan, ku pa medio di fe i pasenshi, ta heredá e promesanan. Entonces, no se volverán torpes ni indiferentes espiritualmente. En cambio, se- seguirán el ejemplo de quienes, gracias a su fe y perseverancia, heredarán las promesas de Dios. Bou di e lens di prinsipio, Bajo el lente de nos principio, tin ku lesa esaki asina akinan. tenemos que leer esto así. Si mi baha mi guardia spiritual, Si bajo la guardia espiritual, si mi bira indiferente, si me convierto en alguien mi ta indiferente, hinka mi mes den un problema. me voy a meter en problemas. Mi ta posishoná mi mes di un forma, di un, un lugá débil. Me voy a posicionar en un lugar débil. Mi ta, mi ta, kon ta bisa? Mi, mi, mi fe ta manera drumí, el a bira floho. Mi fe va a ser como que si fuese flojo. Anto mi ta dormido. hiba mi mes na un lugá di falta. Y me llevaré a mí mismo en un lugar Pero donde si mi keda estaré diligente, faltando. si mi keda diligente, Me limitaré. e Pero prin si quedo diligente, E prinsipio aki ta bisa mi este principio aquí me dice ku ku pasenshi, que con paciencia, Perseverancia. perseverancia pa medio di fe, y por medio de fe, ku otro palabra, sin drumi, o sea, sin, Sin estar kabishá. dormido, spiritualmente, sin- espiritualmente, lo mi mira e herensia di Dios yega na mi. miraré la E promesa herencia di Dios yega de na mi. Dios alcanzarme a mí. I tur e promesanan di Dios ta funshoná asina aki. Y todas las promesas de Dios fungen así. Tin un parti ku mi tin ku hasi. Hay una parte que yo debo I hacer. e ta kuminsá pa mi no ta floho. Y empieza ahí diciendo para que no sea flojo. Awor torpe. tin hende no ta floho, tin hende ta traha duru. Ahora hay personas que no son flojos, Pero nan trabajan ta muy traha den duro, kosnan robes. pero trabajan en las cosas Nan ta erradas. okupá ku kosnan ku no tin prioridat mes. Están ocupadas con cosas que no tienen Nan ta hasi prioridad para kosnan ku Dios. Dios ta bisa, pero kiko bo ta hasiendo? Dirigí bo bista aki banda. Hay cosas que hacen que Dios le dice, bueno, ¿qué estás haciendo? Dirige tu vista por este lado. Amèn, bo sa anda aki. Amén. E prinsipio aki ta hopi fundamental. Pues este principio es muy fundamental. Kual ta bisa, ami tin un parti pa hasi, anto ora mi hasi mi parti, Dios hasi su parti. Que dice que yo tengo una parte para hacer y cuando yo haga mi parte, Dios hace su parte. Otro palabra, Con otra palabra, si bo hasi esaki, que si tú hagas esto, si mi tú tambe haces hasi esto, esaya. entonces yo hago aquello. Dios ta bisa nos komo su yunan, hasi esei i ami lo hasi mi parti. Dios nos dice como sus hijos, hagan ustedes esto y yo hago mi parte. Esaki ta e wals ku nos a kuminsá for di Camacuri bin ariba. Si bo lo mi. Este es el wals que hemos inventado desde Camacuri. Si bo lo mi. Si Wak tú lo Mateo- haces, yo lo hago. Wak Mateo 17, 20. Mira Mateo 17, 20. Danki na Dios. Gracias a Dios. Kiko ta bisa einan? ¿Qué dice ahí? Dam un rato. Old school. Oh, mi por primi boton aki nada mas. 17, 20. E ta bisa asina aki nan. I Hesus a bisa nan, Pa motibu di boso inkredulidat, pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, si boso tin fe, manera un simia di mòster, boso lo bisa e seru aki, Hala djaki i bai p'aya, òf I e lo hala, i nada lo ta imposibel pa boso. Skucha koi. Ustedes no tienen la fe suficiente. Les digo, les dijo Jesús. Les digo la verdad. Si tuvieran fe, aunque fueran tan pequeños como una semilla de mostaza, podrían decirle a esta montaña, muévete de aquí hasta allá. Y la montaña se movería. Nada sería imposible. Dus, hink'é den prinsipio atrobe. Otra vez, si lo ponemos Ora en mi hasi principio, orashon, cuando yo haga oración, mi mester tin fe. tengo que tener Mi fe. no por ta dudando. No puedo estar Mi dudando. no por tin doble mente. No puedo tener doble Doble mente, ánimo. Doble ánimo. Doble lealtat. Doble lealtad. E siman aki mi ta up and top i otro siman mi ta deprimí. Esta semana estoy hasta arriba y la otra semana estoy deprimido. E siman aki mi ta kere, otro siman mi n' sa si mi ta keriendo ainda. Esta semana creo, pero la otra semana no sé todavía si cre quiero Boso creer. ta aki? ¿Están aquí? Amen. Amén. Señor ta bisa, si bo tin fe, Señor te dice, si tú tienes i fe, no ta importá kon chikitu e ta, y no importa cuán pequeño sea e tu mester ta fe, tiene que ser fe. si e ta fe, Y si es fe, papia ku bo montaña. habla con tu montaña. I e tin ku hala. Y tiene que moverse. E tin ku hala. Tiene que moverse. Ku pasenshi i perseveransia, Con paciencia y perseverancia. no bahando bo ánimo spiritual, No bajando la guardia espiritual. Dios lo mustra bo su promesanan ku nan ta kumpli. Dios va a mostrarte que sus promesas se cumplen. Yes. Mateo 21, 21. Mateo 21, 21. Esnan di mainta ta haña ñapa. Los de la mañana consiguen yapa. I Hesus a kontestá i bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso, si boso tin fe i no ta duda, no solamente boso lo por hasi loke a wòrdu hasí ku e palu di figu, ma asta si boso bisa e seru aki, Sea kitá for di nan i tira i tirá den laman, esei lo sosodé. Entonces Jesús les dijo, Les digo la verdad, si tienen fe y no dudan, pueden hacer cosas como esa y mucho más. Hasta pueden decirle a esta montaña, levántate y échate al mar, y sucederá. Ya? Entonces, e mesun prinsipio. El mismo principio. Hasi bo parti Haz tu parte i mi ta kue e prueba i tir'é den laman. y yo tomo esta prueba y lo echo al mar. Marko 11, Marco 11, versíkulo 22 te 24. versículo 22 a 24. I Hesus a drenta Jerusalèm. Sorry. No. Marko 11, 22 pa 24. I Hesus a bisa nan, Tene fe den Dios. Di bèrdat mi ta bisa boso, Ken ku bisa e seru aki, sea kitá for di nan i tirá den laman, i no duda den su kurason, ma kere ku loke e ta bisa ta bai sosodé, esei lo wòrdu hasí p'e. P'esei mi ta bisa boso, tur loke boso pidi ora boso hasi orashon, kere ku boso ta risibié, i e lo bira di boso. Marko diesdos. Marko diesun, bintidos pa bintikuater. Diesun, bintidos, bintikuater. Entonces Jesús dijo a los discípulos, Tengan fe en Dios. Les digo la verdad, ustedes pueden decir a esta montaña, levántate y échate al mar, y sucederá. Pueden, pero deben creer de verdad que ocurrirá y no tienen ninguna duda en el corazón, ninguna duda en el corazón. Les dijo, ustedes pueden orar por cualquier cosa y si creen que lo han recibido, será suyo. Yes. E ta keda ripití e mesun prinsipio. Hasi bo Sigue parti, mi ta hasi mi repitiendo parti. el mismo principio. Si bo lo mi. Haga su parte y yo hago mi parte. Si tú, yo lo haré. Si Ya. tú lo haces, yo lo haré. I wak Santiago unu seis. Y mira Santiago I 1, shete. 6 y 7. E ta bisa einan, Ma lag'é pidi den fe sin ningun duda, pasobra esun ku duda ta manera un ola di laman ku ta wòrdu lastrá i tirá dor di bientu. Pasobra no laga e hende ei spera ku e lo risibí algu di Señor. Cuando se le pidan, asegúrense de que, se, de, de que su fe sea solamente en Dios y no duden. Porque una persona que duda tiene la lealtad dividida y es tan inestable como una ola del mar que en el viento arrastra y empuja de un lado a otro. Shete. Esas personas no deberían esperar nada del Señor. Wak e versíkulo aki. Mira el versículo ahí. Si bo no tin fe. Si no tienes fe. Komo un grano de mostaza. Manera un grano di mostaza, simia di mostaza. No spera nada di Dios. No esperes nada de Dios. E persona aki no por claim nada di haña algu di Dios. E no, e no Esta ta persona posishoná pa risibí. No puede reclamar nada de parte de Dios porque no está posesionado para recibir. Dios ta bisa wak, hasi bo parti. Pues Dios te dice, haz tu parte. Ami a hasi mi parti pa bo dor di mi Yu su trabou na e krus di Kalvario. Yo hice mi parte para ti. Hasi bo A parti. través de la cruz, el trabajo que Loke Dios el a hizo en la gana cruz pa del bo dor di e Calvario. krus, wòrdu aktivá Para den bo que lo bida. que Gloria él na ganó para Dios. ti en la cruz sea activado Nos mi en tu tin un vida. responsabilidat. Gloria a Dios. Pues tengo una Nos tin un responsabilidad. responsabilidat. Tenemos una Kosnan responsabilidad. no ta dispasa así nomás. Las cosas no suceden así nomás. Nos por bai un tiki mas profundo? Podemos ir un poquito más Alright. profundo. Ban den Isaías un diesnuebe. Vamos en Isaías 1:19. Kos aki ta duru, pero ta bon. Isaías 1:19. Duro pero bueno. Duru bon. Wak kiko ta bisa akinan. Mira lo que dice ahí. Si boso ta dispuesto i ta obedesé, boso lo kome e mihó di e tera. Aleluya. Si tan solo me obedecen, tendrán comida en abundancia. Ami ta haña Dios hopi bon. Yo, ah, para mí Dios es muy bueno. Pasobra e n' ta forsa bo. Porque no te esfuerza. Eifó nan ta bisa nos ta forsa nan. Allá afuera dicen te, que lo obligamos. No, nos n' indoctriná niun ni nada. Ta No, dis bisa bo. no Si, indoctrinamos si bo ta a nadie. willing pa Dice, obedesé. Dice, tan solo si me quieres obedecer. Si bo kier obedesé, ta Si bon. quieres obedecer es bueno. Ora esei pasa, Cuando eso e pase, ora e mihó di e tera lo ta di bo. entonces comerás lo mejor de la I tierra. mas nos kier? ¿Qué más queremos? Atrobe esaki ta un prinsipio. Una vez más, es Bo un no ta principio. forsá. No estás esforzado Si a bo ser kier, obligado a hacer nada. I bo ke obedesé, Si quieres y quieres e mihó obedecer, di e tera ta di bo. comerás lo mejor de la Pero ora tierra. kos bai malu ku bo, Pero cuando la cosa vaya mal contigo, paso bo n' ke hasi nada. porque no quieres hacer I nada, riba dje bo ta usa mi rosea pa papia kontra mi. y encima de eso vas a usar mi aliento que yo te Ora doy para palu hablar hala mal de ku bo, mí. no grita. Cuando consigas palo, No no llora. empieces a gritar, no empieces a llorar. So m'a bisa bo bon kla. Porque yo ya te advertí. Si bo kier Si quieres i obedesé, y obedeces, e mihó di e tera lo ta lo di bo. mejor de la tierra llegará a ti. Bo ta un kreashon bibando den Eres una kas di Dios. creación viviendo en la casa de Dios. Bo ta halando su rosea. Estás respirando E su tin bo aliento. tení na otro. Él te, haga- te aguanta, Y o sea, él ainda te ta tiene puntra vivo. bo. Y todavía te pregunta si quieres. Bo kier ¿Quieres? obedesé? ¿Quieres Ta obedecer? duna bo e mihó. Entonces yo te doy lo mejor. Prinsipionan. Así es. Ok, nos por bai un tiki mas deep? ¿Podemos un poquito más profundo? Ok, echt den blauw skur pafó. Vamos en lo oscuro allá afuera. Azul Kon oscuro. un Mar predikador profundo. i un konsehero ta funshoná? ¿Cómo funciona predicador y consejero? Pakiko parti di e trabou di e Por qué? pastor ta loke e ta i un konsehero ta loke e ta? ¿Por qué, la, eh, por qué parte del trabajo de un pastor es lo que es y de un consejero es lo que es? Por ehèmpel, Por ejemplo, bo bin serka e pastor ku un problema. si vienes al pastor con un problema Bo bin serka e konsehero ku un problema. y vienes donde el consejero con un problema, Promé ku bo yega mi ta sende mi MRI. antes de que llegues prendo mi MRI Pasobra mi tin ku analisá bo problema. porque tengo que analizar tu problema Pa mi diagnostiká bo. para que te pueda I diagnosticar. duna bo for di e palabra kiko ta bai yuda bo. Y desde la palabra ahí te voy a dar lo que te va a ayudar. I tin hende ku ora nan bin ku nan problema, bo bisa nan kiko e problema ta pa yuda nan, nan ta rabia. Y hay personas que cuando llegan a ti y tú le das la solución de su problema, se ponen bravo. I nan ta rabia ku e palabra. Y se ponen bravo con la misma palabra que tú le muestras que así tiene que Paso, ser. esei ta nos trabou. Porque eso es nuestro trabajo. Hiba bo na pia di Cristo. Llevarte a los pies de Cristo. I usando e palabra. Y usando la palabra. Pa bo por kome mihó dje tera. Para que tú puedas comer lo mejor de la tierra. Bo mester keda Tienes que willing permanecer i obedesido. como una persona No que na nos quiere y asina hopi, obedecido. No pero na tanto a e nosotros, i su palabra. pero a él y su palabra. I e ta pasa kada bes atrobe. Y siempre pasa igual. Ora bo ta bai purba yuda un hende, Cuando tratas de ayudar a alguien, bo ta haña un teólogo bo dilanti. consigues un teólogo, teólogo o teólogo Teólogo. Ku sa mas ku bo. que sabe más que tú, So e kos e no a gusta kiko bo a bisa. porque no le gustó lo que le dijiste. I e ta bisa awor dòkter, dòkter, dòkter di otro pais, di otro predikador, otro kiko, ta bisa esei. Y dice, no, pero el doctor, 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 ese predicador allá, ese del otro país, dice esto. Ya, pero ami ta di Santa Elena, anto esei mi ta lesa di e palabra. Bueno, yo soy de Santa Elena y eso es lo que lo- yo leo en la palabra. Riba bo bai serka e dòkter, dòkter, dòkter einan riba YouTube, wak si e tin tempu pa bo. Entonces puedes ir con ese doctor, doctor, doctor que está ahí en el YouTube que tú sigues Y a ver cosa si que tiene tu tiempo para realidad. ti. Y esta cosa es una realidad. Mi ke duna boso algun kosnan ku ta pasa den iglesia den tur e añanan aki hasiendo trabou pastoral. Quiero darles algunas cosas que suceden en la iglesia en todos esos años Mara bo pastorales. fa boso, nos ta bai den turbulensia ora Pon- aki. ponte tu cinturón porque vamos a ir en No turbulencia. tin garantia No hay garantía ku no tin turbulensia. que no hay turbulencia. Que Sa no aki ta un haya realidat, turbulencia. no? Esto es una realidad. 80% di e yunan di Dios no ta diesma. 80% de los hijos de Dios no diezman. 20% so. 20% solo diezman. I e 80% nan aki ta den pobresa. Y estos Den falta. 80% están en pobreza, Tur ora den en problema. falta, siempre tienen problema Anto financiero. nan ta puntra nan mes dikon. Y se preguntan, pero ¿por qué? Pastor, dikon? Pastor, ¿por qué? Ki bo, ki ta e promé pregunta ku bo ta kere ku mi tin ku puntra bo? ¿Qué es Bisa mi. la primera pregunta que te tengo que preguntar? Kiko bo ke pa mi puntra bo? Ai, esta duele. Laga nos ora pa bo haña provishon. ¿Qué tú quieres que yo te Un diga? pastor Ay, qué loco. pena, tenemos que orar para provisión. E ta un pastor ku no sa ke ta hasi. No, ese es un pastor que no sabe lo que hace. E promé remedi ku ta funshoná pa bo ta esun e pregunta di, Bo ta diesma? Bo ta ofrendá? Bo ta duna primisia? Esei ta e promé kos. La primera pregunta que te debo de hacer es, ¿estás ya dando tu diezmo? ¿Estás ofrendando? ¿Estás dando primicia? Esa es la primera No, pregunta que te tengo que pastor, dar. paso mi no ta kere den dje. No, pastor, porque yo no creo en eso. Awèl sigui den pobresa. Pues entonces siga en pobreza. Es un símbolo, mi sí. I bo no mester wòrdu forsá. Y no tienes que ser esforzado. So kiko 1:19 ta bisa akinan di Isaías? Porque dice, eh, ¿qué dice Si ahí tan en solo me obedecen, 1:19? Si tan solo. tendrán comida en abundancia. Kiko un, eh, Isaías Simple. 1:19 ta bisa, si bo obedesé, lo bo tin den abundansia. Pues bo mes hinka bo mes den problema. Pues tú mismo te pones Dor en di problema falta di obedesé. por falta de So Dios obediencia. ta bisa, purba mi den e kos aki, bo ta bai mira kon mi ta bai yuda bo. Y Dios te dice, pruébame aquí en esto y vas a ver cómo yo te ayudo. Esei ta e famoso Malaquías 3. Ese es el famoso Malaquías 3, Versíkulo 8 te ku 12. versículo 8 hasta 12. Amèn? Amén. Nos t'ei. Estamos aquí. E, e, di dos kaso ku nos ta haña. Otro caso que conseguimos. Hasi orashon, hasi orashon i Dios no ta kontestá. Hago oración, hago oración y Dios no me contesta. Hòmber, pastor, ta manera Dios no ta skucha mi. Hombre, pastor, es como Dios no me escucha. Ok, nos ta sondia, puntra, haña sa, nos ta mira ripará, aha, esaki ta e problema. Ok, buscamos, preguntamos, indagamos, aha, ok, este es el Marko problema. diesun, bintisinku i bintiseis. Marco 11, 25, 26. Esaki aparentemente ta e kaso. Este aparentemente es el caso. I no tuma e kosnan ken a la ligera. Y no tomen estas cosas a la ligera. Marko diesun, Marco 11, bintiseis, bintisinku i bintiseis. 25 y 26. E ta bisa nan, Ki ora ku boso ta para hasi orashon, pordoná si boso tin algun algun kontra òf algu kontra di un hende. Pakiko? Pa boso Tata ku ta den shelu tambe pordoná boso trasgreshonnan. 26. Amen. Ma si boso no pordoná, boso Tata ku ta den shelu tampoko lo pordoná boso trasgreshonnan. Amen. Cuando estén orando, primero perdonen a todo aquel contra quien guarden rencor, para que su Padre que está en el cielo también les perdone a ustedes sus pecados. Anto, ruman, bo tin ku pordoná bo kasá. Entonces, el pastor le aconseja, hermano, Ah, pero ruman, tú bo tin tienes ku que pordoná perdonar a tu hende, pasobra esposo. esei ta loke Spiritu di Dios ta mustrando O akinan. esposa, hermano, tú tienes que perdonar a tal persona. porque P'esei bo ta Eso es lo tranká. que muestra el Espíritu de Dios. Por eso P'esei estás Dios no por atrancado. kontestá bo. Por eso Dios no te puede responder. No pasobra e no kier. No porque no quiere, Pero abo pa falta di pordon, bo tin e porta blokeá. pero porque tú tienes la puerta bloqueada por falta de perdón. Sí, pero e no meresé mi pordon. Ah, pero no, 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 no merece mi perdón. Anto eri keda biba warda. Entonces siga esperando, busca Nada una no va a silla y pasar. siéntese a esperar porque nada va a Bo pasar. ta komprondé. Aki Ustedes nan entienden. ta e práktika di hasi bo parti i Dios ta hasi su parti. Ah, Esto acá es la práctica de haga tu parte y Dios hace su I parte. laga mi bisa esaki di pordon. Y déjame decir esto de perdón, ¿eh? Bo tin ku pordoná manera Cristo a pordoná bo. Tienes que perdonar como Cristo te No, perdonó a bo no ti. tin ku. No Bo no tienes tin ku. que, no es que Niun hende tengas no ta forsá que, hasi nada. Porque nada, nadie está esforzado Ora a mi bisa hacer bo nada. tin ku. Obligado. Ta for di e sentido ku Dios ke yuda bo i bo tin ku hasi algu pa yuda bo. Cuando yo digo tienes que, es saliendo del sentido pensando que Dios te quiere ayudar, pero tú también tienes que hacer algo para que Él te Ora bo ayude. bisa mi no ta bai pordoná bo. Cuando tú digas no te voy a perdonar, Anto eri bo no tin e balor di e pordon ku bo a risibí di Cristo for di. hello, Ah, aló, bo komprondé? hello, entonces tú Bo ta tampoco, reteniendo pordon. entonces tú Pa tampoco hende. tienes el valor del perdón que Dios te dio Va- a va ti, elevá porque tú bo estás mes. reteniendo No. el perdón para la otra persona, te elevaste Na un nivel di Dios. a un nivel de Dios. Bisando no, ami ta pordoná esun ku mi ke. Diciendo, no, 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 yo perdono I al que yo Dios mes quiera. ta bisa, Y Dios kiko te ku bo dice, konfesá mi ta pordoná, lo menos e que piká di blasfemia di Spiritu Santu. Dios dice, lo que tú digas perdono, menos el perdón, el, el pecado de blasfemar al Espíritu Santo. Pero bo mes ta basta loko pa bo blasfemá Spiritu Santu. Ku otro palabra mi por asumí ku tur kos ta pordonabel. Tienes que ser muy loco para blasfemar al Espíritu ¿Sí o Santo. no? Con otra cosa yo puedo decir, todo es perdonable. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Esun aki tambe ta bon. Este también es bueno. Nos ta kome malu. Comemos mal. Nos ta abusá nos kurpa. Abusamos de nuestro cuerpo. Salú ta bai atras. Salud va atrás. I ora nos ta malu, Y cuando estamos enfermos, esaki ta Dios su boluntat pa mi bida. esto es la voluntad de Dios para mi Mi vida. ta un mártir. Soy un mártir. Sí, bo no ta mártir di Dios. No eres Bo mártir ta de Dios. mártir di bo mal komportamentu. Eres mártir de tu Dos mal diferentes cosas. comportamiento, tu mal Bo por comer. ta mártir Eres mártir persiguí perseguido, dor di boluntat di Dios ku ta un otro asuntu. que es perseguido por la voluntad de Dios, es otra, es Abo otra cosa. mes Pero tú mismo ta hiba bo mes na un lugá te llevas a ti di mismo mártir. a un lugar de mártir, Komiendo kiko ta, comiendo lo que sea, bibando kon ku ta. viviendo como sea. I bo ta e tèmpel di Spiritu Y eres Santu. el templo del Espíritu Santo. Nos tin papia dje kon akinan. Tenemos que hablar de Entonces, estas cosas. pueblo di Dios Porque el pueblo de Dios no solamente gusta fellowship, pero nan gusta swallowship tambe. no solamente le gusta sentarse en comunión, pero también le gusta tragar. I pakiko mi ta menshoná esaki? ¿Y por qué menciono esto? Pasobra ora Dios mester di bo, bo no tei, bo no por, pasobra bo ta limitá den bo kurpa. ¿Y por qué digo esto? Porque cuando Dios te necesita, no puedes estar porque estás limitado en tu cuerpo. Sa mane keto, mane aplauso na mane ding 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 ding. ding. Nos ta sigui. Seguimos. E di kuater. Cuarto, Nos ta lanta nos yunan na un manera levantamos a nuestros hijos de una forma. Ku no ta e maneranan di Dios. Que no son las formas de Dios. Bo no ta bin iglesia. No vienes a la iglesia. Nan no ta wak den bo un ehèmpel na kas. No ven en ti un Bo no ta ejemplo lesa en la palabra, casa. bo no No ta hasi lees la orashon. palabra. Nada. No haces oración, no haces nada. I ora nan bira rebelde bo ke rabia ku nan. Y cuando se ponen rebeldes te quieres poner Ki palabra bravo di con Dios ta ellos. bisa mi? Pero ¿qué me dice la palabra de Proverbionan Dios? 22, 6. Proverbios 22, 6. Kiko e palabra ta bisa nos? ¿Qué me dice la Mi ta palabra? wak patras atrobe. Mi solushoná kòke lié. 22, 6. Proverbionan 22, 6. Proverbios 22, 6. E ta bisa einan. Dice así. Instruí un mucha den e kaminda ku e mester kana, i asta ora ku e bira bieu, e lo no apartá su mes for di dje. Dirija a tus hijos por el camino correcto, y cuando sean mayores no lo abandonarán. Ok, dus mi tin un parti di hasi pa mi yunan Pues, keda riba e kaminda. Yo tengo una parte para hacer para que mis hijos también se queden en el camino. I kiko ta? ¿Y qué es? Instruí nan riba e kaminda di Señor. Instruirlos en el camino del Señor. Awendia muchanan ta bisa mayornan kon e kos ta bai. Hoy día los hijos le dicen a los mayores cómo va la cosa. Ora nos yu a lanta hasi un kos asina. Cuando nuestro hijo se Hopi levantó aña atrás a di hacer mes. una cosa así muchos años atrás. Nos di kuné bo mag sali na jockey i laga tur otro kos atras ku nos ta paga p'e. Le dijimos, puedes salir con tu, con tu interior, ¿sí? Y sales de aquí y dejas todo el resto que pagamos nosotros. So ta yega un kaminda, Porque llega en bo yunan ta una retabo parte di un forma ku bo mester tin e palabranan korekto pa para nan. que tus hijos hablan de una forma que necesitas tener la palabra correcto para pararlos. Bedei nan pa nan bin bei. Tienes que instruirlos para que entiendan y cojan juicio. E generashon ku nos ta mira awe ku ta grita kontra Dios ta nos mesun produkto. La generación que vemos hoy que grita en contra de Dios es nuestro propio producto. Promé ku bo zundra nan, wak bo mes den spil promé. Pues antes de gritarle So a nan ta un ellos, produkto di nos mes. mírate a ti primero porque es un producto de nosotros Hallo, mismos. anybody here? Aló, ¿hay gente aquí? Nos tin ku papia bèrdat banda banda. Hay que hablar la verdad de ambos lados. Aleluya. Awor Dios ta bisa nos kon nos tin ku instruí nos yunan den Deuteronomio Ahora 6, 7. Dios nos dice cómo tenemos que instruir nuestros hijos en Deuteronomio 6, E 7. ta bisa asina akinan. Dice así. Siña nan ku tur diligensia na bo yunan. Papia di nan ora ku nan ta sintá den bo kas, ora nan ta kana riba kaminda, ora nan bai drumi i ora bo ta lantá. Repíteselos a tus hijos una y otra vez. Habla de ellos guarda, en tus conversaciones cuando estés en tu casa y cuando vayas por el camino, cuando te acuestes y cuando te levantes. Ku otro palabra, bombardi'é. Con otra palabra, a todo momento, bombardéalo con la palabra. Si bo wak kuantu tempu bo yu ta pasa riba e telefon ei. Si ves cuánto tiempo pasa tu hijo en, o tu hija en ese teléfono. Ya Dios a tene kuenta ku medio sosial akinan. En ese tiempo ya Dios sabía del medio social que iba a venir. Bo sa ei? ¿Están ahí? Kuantu ora ¿Cuántas horas abo i bo yu huntu ta pasa riba social media? tú y tus hijos pasan en el social, en la eh, E antídoto ta media- un bombardeo di su palabra. red social? E antídoto ta un bombardeo di su palabra pa Antídoto es kibra e raisnan di medio bombardeo social. de su palabra para romper esas raíces de las, eh, los medios sociales. Tin un hende pa bisa amen aki den? Ata e berdad ei. Medios o red social. Sí. Pakier Esa es la Dios verdad. no wak social media? ¿Tú crees que Dios no Masha vio tempo el a eso? wak. ¿Ya? A nos ta La cana yega media, laat. ya, ya Dios lo vio. Nosotros somos los que Hasta llegamos tarde. iPad a wòrdu inventá promé ku e oranan aki. Hasta el iPad fue Puntra inventado Moisés ora el a primero. baha for di e monte Sinaí. El a baha ku tablets. Pa colmo e promé diseño el a kibr'é tambe. Pregunta a Moisés que bajó con las tablas. Ya él sabía de eso y lo rompió también el primero. Ay, no. No ta Steve Jobs, ta Moses. Ay, no, Soa. Ay, va en serio, brother. E punto aki tambe. Este Juan punto 15, también. 7. Juan 15, Hesus 7. ta bisa kinanan, si bo permanesé den mi i mi Amén. palabra. Amén. Kiko ta bisa ta e resultado? Kiko ku bo pidi lo bo hañ'é. Aleluya. Si ustedes permanecen en mí, mi palabra permanece en ustedes, ¿qué es el resultado? Pueden pedir lo que quieran y les será concedido. Carte blanche. Aleluya. Carte blanche. Carta blanca. Open check. Pida. Cheque abierto. Pida. Disnabe check blanku blanku, abo yena. Te da el cheque blanco y tú lo llenas. Pero e kondishon ta, Pero la condición biba es den mi permanecer en i den mi mí palabra. y en mi palabra. Den otro palabras, De otra forma, lo bo yega na e lugá con otra palabra, di llegarás pensa al manera lugar Dios ta pensa. de pensar como Dios I piensa. semper lo bo pidi loke Dios ta pensa. Y siempre pedirás Pa lo kua que Dios motibu? piensa. ¿Por qué? Dor ku bo ta habitá den Porque dje i su habitas palabra. en Él y en su Duna palabra. Dios un aplauso awe Dale nochi. a Dios un aplauso en esta noche. Aleluya. Romanos 10, 11. Romanos 10, 11. E ta bisa einan. Dice ahí Ku fe ta bini. que fe viene, Dor di skucha. viene por escuchar Skucha e palabra. y escuchar la palabra. Dus promé ku mi skucha e palabra, mi tin ku lesa e palabra. Pues antes de escuchar la palabra, tengo que leer la palabra. Mi tin ku les'é, meditá riba dje pa mi por skuch'é. Tengo que leer en ello, meditar en ello para poder escucharlo. Amèn. Pa mi fe por krese. Para que mi fe pueda Pa fe crecer. por yega na mi. Para que la fe pueda llegar a mí. Pa mi por aktua konforme fe. Para que pueda actuar conforme a la E fe. montaña no ta move si bo no aktua pa medio di Fe. fe. Esa montaña no se moverá si no actúas por medio de la fe. Dus tin hende ta grita nan montaña i nan montaña ta wak nan bèk. Hay personas que gritan a su montaña y su montaña le para y le ve y qué. So bo no sa nada di fe. Porque no sabes nada de fe. Amèn. Amèn. Tin hende tin formulashon korekto den nan boka. Hay personas que tienen la formulación correcta en su Pero boca. nan kurason i nan boka tin un distansia grandi. Pero entre su corazón y su boca hay una distancia grande. Dios ta bisa nan, for di bo paden riunan di awa bibu lo bini afó. Dice Dios que de adentro saldrá ríos de agua viva hacia afuera. Ora bo boka papia i bo ta konektá. Cuando tu boca habla y tú estás conectado Lo bo ta a lo que moviendo hablas, den medio di, pa medio di fe. moverás por medio de fe. Anto e ora ei, Y entonces e montañanan ta move. esa montaña se Amén. moverá. Gloria Amén. al Señor. Gloria al Señor. Aleluya. Esakinan ta prinsipionan general. Estos son principios Fundamental. generales y fundamentales. Asta mi por bisa básiko. Hasta puedo decir básico. I si mi ta fiel den chikí, Y si soy fiel en lo pequeño, e ora ei mi por bai na nivel di paga. entonces puedo ir a nivel de paga. Lanta murayanan di protekshon. Levantar muros de protección A traves di orashon. a través de oración. Tin hende akinan? Hay personas aquí. Wak Salmo 91. Mira Salmo 91. Dor di e pandemia, nos tur a memorisá Salmo 91. Por medio de la pandemia, todos hemos memorizado al Salmo Nos tur a bira 91. eksperto di Salmo 91. Todos nos hemos puesto expertos en Salmo 91. Tin hende akiden? Hay personas aquí. I pakiko nos a bira eksperto? ¿Y por qué somos expertos? Pasobra eiden tin promesanan poderoso Porque kontra ahí hay virus, promesas pèst, tur sorto di atake. Poderosas en contra de virus y en contra de todo tipo de ataque. Pero den versíkulo 1 e ta bisa un kos ku hopi di nos ta faya den. Pero en el versículo ahí también hay una cosa escrita que Versículo muchos de 1. nosotros nos fallamos de ello. El versículo 1. Kiko ta e komienso den versíkulo 1 ku ta aktivá e promesanan di Dios bèk na mi bida. Que es el comienzo en el versículo 1 que activa las promesas de Dios para mi, con mi vida. Ban busk'é na papiamentu. den Vamos por a aki, buscarlo en papiamento ahí. E ta 91 versíkulo 1. 91, versículo 1 dice ahí. Gloria na Dios. Dame un chance un rato, so mi computer slow aki banda. Ok. Esun ku ta biba bou. Aha, e Los ta que kuminsá. viven al amparo. Ya, e ta bisa esun ku ta biba bou di e protekshon di Altísimo, òf mihó bisá, esun ku ta biba den e presensia di Altísimo, lo permanesé den e sombra di e Todopoderoso. Los que viven al amparo o de la protección, al amparo bajo del Altísimo, encontrarán descanso a la sombra del E promé Todopoderoso. kos ta ku mi mester siña habitá den su presensia. Pues la primera cosa que dice ahí, el que vive bajo, el que vive en su, tengo que aprender a vivir bajo su amparo. Mi, mi no por bini for di mundu i bisa den nòmber di Hesus bai. E enemigu ta ariba. No puedo venir del mundo así sin vivir bajo su amparo y decir, Satanás, muévete, porque va a parar ahí, te va a Mi no decir, por sali "¿Quién di eres?". lightning parade, anto mainta mi ta lanta manera mi no a bai lightning parade, anto bisa den nòmber di Hesus bai. No puedo ir al Lightning Parade en la noche y en la mañana me levanto y vengo a la iglesia como nada y les digo, en el nombre de Jesús, Satanás, Fuera! Mainta bo tin doló i pia ainda di tur e djuve morning ku bo a kana. En la Anto bo ke mañana. reprendé e reino ku bo ta parti di dje ni si ni bintikuater ora promé. Ay, ok. No puedes ir porque todavía tienes dolores en los pies por haber caminado todo ese, ese parranda de Juve Morning y vienes y no, no puedes pensar que tú puedes venir ahí después aquí a sentarte a reprender el espíritu porque, porque no, no, no va a funcionar. Korekto. Simplemente no funciona. Enemigu sa ken ta habitá bou di amparo di Altísimo. E sa. El enemigo sabe quién habita bajo el amparo del Altísimo. Den Hechosnan dieseis, si mi no ta ekiboká, e enemigu ta tin un lista. El a wak rònt, el bisa, e yunan di Skefas, ok, nan mi chèk den mi registro, aki mi ta wak Hesus ku Pablo, pero e yunan di Skefas aki, nan ta grita nòmber di Hesus, no, nan ta riba e lista. Pa! Sla ku nan! En, en la Biblia ahí donde vio el Espíritu Santo estaba buscando y tenía, no, el enemigo estaba buscando y tenía la lista y dio, ajá, Pablo a él sí, Jesús a él sí, pero los hijos de Esquefas, no, ellos no están en la lista, pa fuera. E sa ken ta biba bou di amparo di Porque él Altísimo. sabe quién vive bajo el E sa amparo del ken ta Altísimo. biba den e presensia di Dios. Sabe quién vive en la E sa presencia de ken Dios. tin un relashon ku Dios. Sabe quién tiene una relación con Dios. Aleluya. Oh, Pero abo aleluya. gusta de todo un poko. Pero a ti te gusta de todo un Ah, poco. pia aki ta gusta. E a banda. Holy, holy. Kis unda bo ta bai habitá? Este pie vuela y danza por acá, ta, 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 y al otro lado, uh, no, tienes que escoger Ah. en cuál vas a habitar, bajo cuál amparo, bajo el tilín, tilín o bajo la oración. Hermana Dolly, ore por mi. Yes. No, you have to be real, man. Tienes que ser real. Bo no por lanta, bo no por ni pone un fundeshi di un murai di protekshon. No puedes ni poner el Ante cosa que no fundamento ta un para un problema muro de de mi vida. protección. Y eso trae problema en tu vida. Dios, anyway. Efesionan 6. Efesios 6. 13 pa 18. De 13 a E ta 18. bisa ku pa medio di fe. Dice que por medio de la fe. Mi tin ku apliká henter armadura riba mi bida. Tengo que aplicar y poner toda la armadura y me lo tengo que poner Pakiko? puesto. ¿Por qué? Versíkulo 16 ta bisa un klave einan. El versículo 16. Pa mi por ahí tiene una resistí clave. atakenan dje enemigu. Para poder resistir ataques del enemigo. Si mi ta bai pa lanta murayanan di protekshon, mi tin protegé mi mes promé. Porque si voy a levantar muros de protección, tengo que protegerme a mí Djei mismo mi por primero. protegé esnan rònt di mi. Y luego puedo proteger los que están I alrededor djei mi por mío. bai riba e plataforma nashonal ku Y yama Aruba. después puedo ir a proteger eh, la Amén. plataforma de Aruba, Pero mi que es tin ku nacional. bisti armadura den su Pero forma pleno. Tengo que ponerme la armadura en su forma pleno. I e ta un estilo di bida. Y es un estilo de vida. Wak tambe un Pedro sinku ocho. Mira primero de Pedro 5, 8. Kon ke ta bisa einan? Lo que dice ahí. E ta bisa, Bosnan keda alerto. Ah, ta blo lubida. Estén alerta. Ya. Cuídense de su gran enemigo, el Mi diablo. tin ku lesa e kos kinan bon. Mi ainda mi no a lesa, pero awor aki si. Sea sobrio, sea alerta. Boso adversario, e diabel, esun ku a pasa djarason aki bandanan, ta kana rònt manera un leon ku ta gruña, buskando ken e por devorá. Estén alerto, cuídense de su gran enemigo, el diablo, el que pasó el miércoles por Aruba, porque na anda el seco, ¿qué? Busca a quien devorar. No, al aceco como un león rugiente buscando a quien devorar. Ok, kue esei i kue Santiago kuater shete. Santiago kuater shete ta bisa, P'esei someté boso na Dios, resistí e diabel i e ta keda pará einan. No, e ta hui! Así que humíllense delante de Dios, resistan al diablo y él se va a quedar parado ahí. No, él huirá de ustedes. Skucha kiko ta e dos versíkulonan aki kombiná. Escuchen estos dos versículos y Diabel lo ta bai combinamos. rònt manera un leon ku ta rugi. El enemigo va buscando quien devorar como un león. Anto ta bisa mi wak pa león mi que ta ruge. alerto. Y dice que yo tengo que estar alerto. E ta bai rònt manera un leon ku ta rugi. Porque va como, como un león que Manera ruge. un leon ku ta rugi. Como un león que Dus ruge. e no ta un leon. Pues no es un león. E tin un megafon ku e ta hasi manera un leon kuné. Tiene un megáfono que, que, que usa para, para hacer su voz sonar más alto, más duro. Ora bo kita e megafon bo ta tende un kos asin, miau. Cuando quitas el megáfono vas a oír algo como que así, miau. Paso e leon di bèrdat ta biba den bo. Porque el león Cristo verdadero Jesús, vive en ti. e leon di e Cristo tribu di Jesús, Judá. El león del tribu de Judá. Pero bo mester ta alerto Pero tienes que estar alerto pa bo mir'é, para que lo puedas pa bo ver. wak e. Para que lo puedas Anto e ta ver. bini un barko ei djaleu. Y llegó en un barco allá de I e lejos ta grita djaleu, y grita de lejos, Sea alerto! sean alertos. E ta buska un entrada pa e pasa den. Busca una entrada para entrar. Pero dor ku mi ta alerto, Pero porque yo estoy alerto, mi ta resistié dor ku Lo mi ta den resisto e presensia di Dios. porque lo resisto porque estoy en la Ku e presencia de armanan Dios. spiritual. Con las armas Mi espirituales. bida Mi vida ta un arma spiritual. es un arma espiritual. Mi estilo di bida Mi ta un arma estilo de spiritual. vida es un arma espiritual. Boso ta aki? ¿Están aquí? Tene, promé ku bo papia si bo ta biba e bida, Siga. enemigu ta check su lista promé e no ta gasta su rekursonan manera nos. Antes de hablar, ¿sabes qué? Si no vives esa vida, mira, el enemigo sí chequea primero porque él no gasta sus recursos como nosotros. Ami a wak ruman Marieta, ku ta un eksperto den e ramo aki. Yo he visto a la hermana Marieta, que es un experto en este ramo. Manera un hende poseí yega na porta kaba enemigu ta bai. Así que llegue una persona Marieta ni hay poseída chance bisa bon dia. en eh, la puerta, ya el enemigo se va. Marieta ni siquiera le dice buenos Ta días. bèrdat òf no? ¿Sí o no? Esnan ku konosé su ministerio sa ki mi ta papia di dje. Los que conocen su ministerio saben de Mama lo que estoy Marieta no ta hablando. sin wega ku e kosnan aki La nan. hermana Marieta no juega Pero con wak eso. su estilo di bida. Pero mira su estilo Un de mujer vida. di orashon. Una mujer de oración. Un muhé di ta den palabra. Una mujer que está en la Un palabra. muhé di koi loko. No es una mujer de cualquier I e cosa. bo puntr'é ken ta su kasá, e ta bisa, mi kasá ta Hesus. Y cuando le preguntas quién es su esposo, te dice E Jesús. ta habitá. Él- ella E tin habita, komunion. tiene comunión. Estrecho i íntimo. Estrecho e íntimo Ku e Hesus aki. con este Jesús. I enemigu sa. El enemigo sabe Ken ta biba. quién vive Bou di abrigo di Altísimo. bajo abrigo del Altísimo. Amèn. Tin hende aki den? Amén. Hay personas Gloria al aquí. Señor. Gloria al Señor. Dus ora enemigu wak bo, e ta kuminsá na hala. Pues cuando el enemigo te ve, ya corre. Paso e sa ku e ta un falsedat. Porque sabe que es una Un falsedad. kopia di e leon di eh, Leon de e tribu Judá. di Judá. Porque sabe que es una copia del león del tribu, Bo de la bida ta tribu de Judá. rugi, bo bida ta kana rugi. Tu vida camina rugiendo. Boso ta komprondé kos aki nan? ¿Me entienden? Gloria na Dios. Gloria al Señor. Anyway. Tin bia Dios, apesar ku bo ta aplikando tur e prinsipionan ku mi mester bisa, A veces Dios, a pesar de que tú, tú estés aplicando todos estos principios, tengo E ta que decirlo, permití pruebanan i difikultatnan. permite en tu vida pruebas y I dificultades. asta persekushon. Y hasta persecución a veces. Pero pa sierto propósitonan diferente di loke nos ta papiando di dje awe. Pero para ciertos propósitos diferentes de lo cuales estamos hablando Por hoy. ehèmpel, ora e mira Por ku bo ejemplo, mester krese spiritualmente, Cuando vea que tú tienes que crecer i e ta mira espiritualmente ku bo ta bon fundamentá den e palabra, y ve que estás bien bo tin fundamentado en la estilo di palabra bida, y tú tienes ese e ta estilo de bai vida, test bo. te va a probar. No pa hasi bo daño, No para hacerte daño, pero pa bo múskulonan spiritual bira mas grandi. pero para que tus músculos, músculos Pa bo subi un espirituales te plataforma crezcan. mas altu di kompetensia. Para que puedas subir plataforma Pa bo más por alto ta de kompetente competencia. den Kristu. Para que puedas ser competente en eficaz en Cristo. Cristo. Y eficaz en Cristo. E no ke pa bo keda ei so. No quieres que tú te E quedes ahí mester pa bo solo. subi bai. Necesita que tú sigas I subiendo y p'esei e tin creciendo. ku prueba Y bo. por eso te va a probar. Pa bo por krese. Para que puedas crecer. Den su grasia. En su gracia. Den bo fe. En tu fe. I den e asuntunan spiritual. Y en los asuntos Amén. espirituales. Amén. Boso ta aki. Está Gloria aquí. al Señor. Gloria al Señor. Pa keda kla ku e parti aki? Kòrda mi, sa mi predikando na mi kabes, kaba. Anyway. Dus, pa, pa sera e pida aki pa nos, so, awor aki nos ta bai na e parti mes mes kual ta paga. Para cerrar este pedazo, porque ahora entramos a la parte de paga, que es la Hopi di parte nos tin verdadera. hopi falta. Muchos de nosotros tenemos muchas I no faltas. ta paso Dios ta faltando nos. Y no porque Dios nos, No está nos faltando nos falta, mes. sino que nosotros nos estamos faltando a Gran nosotros mayoria mismos. di e prinsipionan di Dios ta basá riba abo hasi un kos pa e hasi su parti. La gran mayoría del principio de Dios para tú hacer algo, este, para Él hacer algo, está en que nosotros también tenemos I que tene hacer bon algo. kuenta ku grasia. Y tenemos que tener buen, eh, buena, eh, en cuenta mucho So, la tin hende ta palabra yama tur kos gracia. grasia di Dios. Porque todo, hay, hay personas que todo lo llaman la gracia de Dios. la Grasia gracia no de ta Dios. impliká ku bo no tin responsabilidat mas. Amén. La gracia de Dios no implica Que tú no tienes una responsabilidad también. Skucha esaki bon, anto lag'é bai rònt mundu. Escucha esto bien y que vaya alrededor del mundo. E amor di Dios ta inkondishonal. Amèn. Amor de Dios incondicional. Amén. Pero su No es favornan discutible, i pero su su- bendishonnan sí no ta inkondishonal. Bo tin ku trapa nan. Amén. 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 Pero sus favores y sus condiciones, sus favores y sus um, bendiciones no son incondicional. Tienes Ni que kiko obrar ku para bo conseguirlo. hasi, ni kiko ku bo grita, Dios ta keda stima bo bai. No, lo que seas que hagas y grites, Dios te seguirá amando hasta el fin del mundo. Pero su fabor i su bendishonnan Pero tin sus reglanan, favores tin y sus prinsipionan, bendiciones tin tienen kosnan ku bo tin ku reglas, hasi pa nan yega na principios bo. y Nan no ta cosas que te gratis, toca nan no hacer ta para chipi que chipi, lleguen a ti, nan ta porque no kosta. son gratis, cuesta, le costó la Amén. vida. Serando e pida aki. Cerrando este pedazo, Kiko nos tin ku hasi? ¿qué debemos de hacer? Awor mas ku nunka. Ahora más que nunca, Stòp ku tur flohera, deja la flojera, tur komplasiensia, toda tur complacencia, apatia toda apatía i ban hasi e palabra. y vamos a cumplir con la palabra. Ban lanta murayanan di protekshon. Vamos a levantar muros de Dor di protección orashon. por medio de Pa nos oración mes. para nosotros, Pa nos sernan stimá. para nuestros seres I pa e queridos pais aki ku Dios y para permití nos este biba riba país dje, que Aruba. Dios Amèn. nos ha prometido, Gloria na vi- Señor. nos dio para vivir en ello, Aruba. Duna mi 5 minüt mas pa mi keda kla. Dame 15 minutos más para terminar, Pasobra awor e, e, awor m'a kaba ku e introdukshon. porque ahora terminé con la introducción. Skucha mi bon. Kon mi ta bai lanta murayanan di protekshon awor? ¿Cómo voy a levantar muros de protección? Awor mi tin e ahora? prinsipionan aki na òrdu. Porque ahora tengo estos principios en orden. Salmo 91, versíkulo 1. Salmo 91, versículo 1. Tene bon na kuenta. Tenga muy bien Ku en mi cuenta mester ta bibando den su que presensia. tengo que estar Habitando den su habitando en su presensia. presencia. Ku otro palabra, Bajo el abrigo biba del ke men e ta Altísimo. un estilo di bida. Vivir significa tener un estilo de vida. Biba ta impliká ku e ta Vivir implica que ta permanente, que que es ta permanente, konsistente. consistente. Ku otro palabra, Con otra palabra, mi tin ku keda hasié. tengo que Mi seguir no por haciéndolo. drenta sali. No puede ser E algo mester de ta un rato. parti di mi bida. Tiene que ser parte de mi vida. Awor, e ta papia di un lugar. Ahora habla de un lugar. Ya, mi tin bai na un lugar pa mi tin enkuentro aki. Tengo que ir a un lugar para tener este I encuentro. Hesus ta splika kiko esaki ta Y den Mateo Jesús 6, explica 6. lo que esto es en Mateo 6, Ban den 6. Mateo 6, 6. Vamos a entrar en Mateo 6, 6 Rápidamente. rápidamente. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Ki Hesus ta bisa akinan di e ¿Qué lugar? dice Jesús aquí de ese lugar? E ta Mateo bisa 6, ma 6. abo, ora bo ta hasi orashon, bai den bo kamber di mas paden. I ora bo a sera bo porta, hasi orashon na bo Tata ku ta den skondí. I bo Tata ku ta mira den skondí lo rekompensá bo. Pero Aleluya. tú cuando ores, apártate a solas, cierra la puerta detrás de ti y ora a tu Padre en privado. Entonces tu Padre, quien todo lo ve, te recompensará. Ku otro palabra, Con otra mi ta palabra, lat mainta trempan pa bai trabou. estoy eh, tarde en la mañana para ir al Mi no trabajo. a lanta sufisiente trempan pa mi hasi orashon ku Señor. No me levanté suficiente temprano para tener tiempo con el Señor. Bo ta riba e highway wak i vos ta bai 180. Señor, mi ta gradisí bo mente. Wu, wu, wu. No, esei no ta e closet. Esei no ta un lugá pa hasi orashon. E angelnan hasta laga bo. Ai no, m'a pèrdè tur koki. Estás en la mañana corriendo para ir al trabajo. 180 en el Guatibos, vas, uh, uh, Señor, en el nombre de Jesús. No, eso no es la forma, porque hasta los ángeles te dejan solos. Ku otro palabra. Con otra Loke palabra, mi ke men ta esaki. lo que quiero decir es esto. Bo ta den presensia di Dios tur dia. Estás en la presencia de Dios todos los días, Pero tin hopi okupashonnan ku mi mente ta enfoká riba dje. pero hay muchas ocupaciones que Y mi aquí, mente está Señor, te enfocada en avisami. ello. Y aquí el Señor me dice, Para tur kos. páralo todo, Bira bo lomba pa e okupashonnan ei. da tu espalda para esa I baha ocupaciones i drenta den su presensia. y bájate y entra en su Dun'é presencia. atenshon. Dale atención. Esei e ta bisando einan. Eso está diciendo Bai den ahí. lugá di te paden aya. Vaya a buscar ese Bai te lugar den su presensia. en su presencia para Paga e buscarlo a él. outo ei. Apaga ese carro. Baha e velosidat di bida ei. Baja esa velocidad de I vida. duna mi tempu. Y dame tu tiempo. So mi ta un Dios di Porque relashon. soy Dios de Un Dios di relación. komunion. Soy Dios de comunión. Mustra mi ku bo tin balor di mi. Muéstrame que tú tienes Mustra mi valor ku bo de ta mí. stima mi. Muéstrame que me Ku amas. otro palabra. Con otra palabra. Paga. Paga. Ta meskos ku bo ta yama Dios pa un reunion. Es como I e que ta yama bo pa llamas un a Dios reunion. para una Aleluya. reunión y Él te llama Gloria para una na reunión. Dios. Aleluya, gloria a I Dios. esaki ta bo estilo di Y bida. esto tiene que ser tu estilo de Escucha vida. bon. Escucha bien. Un estilo di bida ke men ku permanentemente, esaki ta regularmente mi manera di pensa, mi manera di hasi. Estilo de vida significa que tiene que ser algo permanentemente, mi forma de pensar y mi forma de hacer. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Amèn? Amén. No esei so, No solo eso, paga, paga, mester hiba mi na e tempu Kairos tambe. tiene que llevarme al tiempo Kairos también. So tin hende sa e formulashon di orashon kaba. Porque hay personas que ya conocen la Tiene formulación ora de oración. bonita. Hay personas que oran muy Pero bonito. ni un moska no ta spanta pa nan orashon. Pero ni una mosca se asusta para su oración. Orashon ta bunita. Oración es muy bonito. Wow! Wow. Poétiko. Poético. Pero enemigu ta wak bisa kiko e ta papia. Pero el enemigo ve y le dice, ¿y Nada qué no ta hace sakudí. este? Nada Ni un sacude. montaña no ta rel ni trel. Ninguna montaña no se sacude. Entonses ora bo hasi orashon, mester tin un impakto den e mundu spiritual. Pues cuando hagas una oración hay que tener impacto en el mundo Loke espiritual. mi ke men ta ku bo orashon mester ta profétiko. Lo que te estoy diciendo es que tu oración tiene que ser profético. I pa ta profétiko, e Para que mester sea antisipá profético, kosnan. tiene que ser una oración que anticipa cosas. I ora e antisipá kosnan, e ta mará tambe na akshon ku lo trese kambio. Y cuando Aleluya. anticipa cosas, está amarrada a una acción que va a traer cambios. Boso ta komprondé? Aleluya. ¿Entienden? Na ingles e ta foretelling i forthtelling. En inglés es predecir y decir. E ta bon. Predesí, e ta predesí, dus bo ta mira algu promé ku e pasa. Predice porque ves algo antes de hablar. I dor ku bo por wak e promé ku e pasa, Y porque lo puedes ver antes de pasar, bo sa ki pa bisa pa stroba e kos di pasa. estás diciendo algo para estorbar que pase. Nos anda aki. Predecir y decir. Kos ki ta hopi serio. Esto es algo muy serio. I e úniko manera ku mi por predesí i hasi algu pa trese impakto ta ora mi ta den presensia di Dios. Y la única forma que puedo predecir y hacer algo para Ora mi ta tener den reunion impacto ku Dios. es cuando estoy en la presencia de Dios en una reunión con Dios. Ora e ta skucha mi i ami Cuando ta Él me skuch'é. escucha y yo lo escucho a Él. Asina so. Solamente así. Nos paga, Pues paga. lanta murayanan di protekshon. Levantar muros de Mester protección ta stratégiko. tiene que ser estratégico. Mester ta estratégico. na ora. Tiene que ser en un Mester momento ta kairos. den un tempu oportuno. Tiene que ser en un tiempo oportuno. Mester ta kairos. Tiene que ser un momento kairos. Den griego tin dos tempu, kronos i kairos. En griego hay dos tiempos, cronos y kairos. Kronos ta e tempu ku kosnan ta tur kos ta sosodé. Cronos es el tiempo que todo pasa. Pero kairos Pero kairos ta e tempu stratégiko. es el tiempo estratégico. Ora un kos tin ku pasa. Cuando algo tiene que pasar. Entonces, e ta un bentana di oportunidat. Pues una ventana de oportunidad. E ta un orashon Es una oración riba timing di Dios. en el tiempo de Dios. Promé ku enemigu ataká. Antes que el enemigo Entonces, ataque. enemigu ta bai ataká, El enemigo va a atacar, pero bo a mir'é djaleu. pero lo viste de lejos. Enemigu ta yega, bo bisa, ha, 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 El ha, enemigo ha, ha, llega. ha. Tú Ata le marka dices, aki. Ja, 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 Bo no ja. ta traspasá. Aquí está Te la aki bo ta línea. yega. Hasta aquí Te llegas. aki bo ta yega. Hasta aquí llegas. No vas a Wanta bo traspasar. brek einan. Aguántate ahí, frénate ahí. Bo no por afòrt di ta te paden. No puedes tener eh, el lujo de estar hasta allá adentro. Anto enemigu a krusa drenta bin te paden Y el kaminda bo ta. enemigo No. cruzó y entró hasta Bo tu ta bai casa. top'é na porta. No, tú lo topas en la puerta. Ora e yega, bo ta einan kaba. Cuando él llega ya tú estás I ahí. ken ta duna bo e bista ei? ¿Y quién te da esa vista? Dios. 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 I paso bo ta biba den su presensia. Porque vives en su presencia. Hopi, hopi Bajo el abrigo importante. del Altísimo. Yes. Aleluya. Aleluya. Yes. Thank you, Kos Jesus. aki ta bíbliko. Esto es bíblico. Bíbliko, bíbliko. Bíblico, Wak bíblico. Lucas 22, 31 i 32. Mira Lucas 22, Tin hopi 31 kos mas, pero mi y tin ku 32. purba kaba kuartu pasá. Pete, di kon tempu Cronos ta kontra tur predikador. Lucas 22, 31 y 32. You like that, huh? oh, yeah. Anyway. Kabando. Wak bon. Simon, Simon, Jesus a bisa, mira, Satanas a pidi permit pa sefta boso manera trigo. Ma ami, Jesus ta bisa 32, a hasi orashon pa bo, pa bo fe no faya. I abo, una bes bo a kombertí, fortalesé bo rumannan. E kos ki ta Simón, deep. Simón, Satanás ha pedido zarandear a cada uno de ustedes como si fueran trigo. Pero yo he rogado en oración por ti, Simón, para que tu fe no falle. De modo que cuando te arrepientas y vuelvas a mi fortalezca, Fortalece a mi fortalezas, a tus no, hermanos. para que, ay, de modo que cuando te arrepientas y vuelvas a mí, fortalezas, fortalezcas, Cuando vuelvas a mí, cuando vuelvas a mí, fortalezcas a tus fortalezcas a tu hermano, perdón. Anyway. Mentata ay ella. Paga. Ke men. Paga Kiko ta significa. atrobe? Biba den presensia di Dios. Eso Un significa estilo di vivir vida. en la presencia de Dios. Enemigo ta pidi pa bo bida. El enemigo E kaba ku bo. pide que pueda terminar Dor komo contigo. tin un reunion ku Dios komo un estilo di bida. Pero como tienes la reunión Señor con te Dios como estilo de anticipado. vida, el Señor te anticipa las cosas. Sabe, enemigo a pidi pa bo bida. Te dice, mira, el enemigo pidió por tu vida. Esei a pasa akinan ku Simon. Eso fue lo que pasó aquí con Simón. Tabata ku Jesus mes. Él estaba con Jesús mismo. Simon, enemigo a pidi pa bo. Simón, el enemigo pidió Pero wak e siguiente versíkulo. para matarte, para Pero matarte. m'a hasi orashon. Pero mira el Ki siguiente ora m'a hasi versículo. orashon? Hice oración. Na ¿Cuándo? tempu. En Promé ku tiempo. atake. Antes del ataque. Ah, ah, boso ta aki? ¿Están aquí? M'a hasi orashon. He hecho E oración. orashon aki ta fortel. Esta oración es Es un oración anticipado. pa su impakto. Es oración de ¿Cuál hacer impacto. impacto? ¿Cuál impacto? Mi a hasi orashon pa bo repentí. Ora bo kaba di repentí, bai i animá bo rumannan den He Kristu. hecho oración para que te arrepientas y cuando termines de arrepentir, ve y anima a tus hermanos en Cristo. Ku otro palabra, Con otra palabra, Dios ke pa nos ta proaktivo Dios quiere que seamos i no proactivos reaktivo. y no reactivos. Hopi di nos. Muchos de Dor nosotros, ku nos ta drumí spiritualmente. porque estamos Ora dormidos baka o que ora espiritualmente, nos ta kore bula yuna hasi tur kos pareu. es cuando ya no haya que hacer más, es cuando queremos ayunar y hacer todo. I Dios ta bisa no tatin Y mester. Dios dice, no era Si necesario bo eso. kohe promé tres palabranan di Salmo 91 versíkulo 1 lo m'a antisipá e problema. Si tomaste las primeras tres palabras en Salmo 91, 1, yo te hubiera anticipado tu problema. I esaki ta bíbliko. Y esto es bíblico. Pasobra tatin reinan malbado kontra e pueblo di Israel. Porque había reyes malvados en contra del pueblo de Tabata Israel frustrá. que estaban frustrados. Ku ora Israel Que cuando Israel, ataká nan ta manera nan ta sa kaba ku nan ta einan. eh, que los atacaban, era que como que ya sabían que iban a estar ahí. Anto e rei malbado aki ta puntra, pero kon e kos aki por ta posibel? Y esos reyes malvados preguntaban, pero ¿cómo es esto posible? I e magonan i e lokonan tabata bisa nan. Y los magos y los locos le decían, Tin un profeta ku ta antisipá kosnan. porque había profeta que anticipaba las cosas. I iglesia di Jesucristo ta profétiko. Y en la iglesia de Ami Jesucristo es abo profético. Tú y Tin yo akseso tenemos acceso na e Santísimo Dios. al Santísimo Nos Dios. tin akseso Tenemos na acceso lugá santísimo. en el lugar I santísimo. nos por papia kuné. Y podemos hablar con Skuchami él. bon. Aña pasá. Escúchame bien, el año M'a duna un pasado enseñansa aki. yo di esta Boso enseñanza. ta kòrda e palabra dabar. ¿Se acuerdan de la palabra dabar? Kiko tabata dabar? ¿Qué era dabar? Ora m'a papia di lo profétiko. Cuando yo hablé de lo profético. Dabar ta lo siguiente. Dabar es lo siguiente. Bo no ta paden papiando ku enemigu. No estás para adentro hablando con el enemigo, Na porta. pero en la puerta Bo ta papia kuné. le hablas. I no kombersashon ameno. Y no conversación ameno Na rand. en, ahí en el Na borde, frontera. en la frontera. Bo ta bis'é aki, bo Le no ta dices, krusa. aquí no vas a cruzar. Beibel ta hasta bisa. La Biblia dice, Tanten ku profeta Samuel tabata na bida, Mientras que el enemigu profeta no Samuel krusa estaba en vida, frontera mas. el enemigo no cruzó la frontera más. Abo ta e profeta ei. Tú eres ese profeta. Pero bo mester siña para na rand. Pero tienes que enseñar a Y pararte en la dabar que brecha enemigo. ahí en el borde. Kiko ke men dabar. Y dabar con el enemigo. Bo ta ¿Qué dun'é un significa òrdu dabar? pa no traspasá. Le das un orden para que No no paden traspase. kaminda bo hogar ta. Pero no adentro Pero donde na está tu hogar. curá. Pero ahí afuera. Na tempu. En la puerta Ku afuera. sufisiente antisipo. A tiempo con suficiente anticipo. Esaki ta pa bo. Esto es para ti. Esaki ta pa bo famia. Esto es para tu I familia. esaki ta pa Aruba. Y esto es para Aruba. Anto, si nos hasi e prinsipionan aki bon. Si cumplimos con estos principios bien, Next time ora e barku yega. la siguiente vez cuando llegue el E no barco, por hasi e kos ku el a hasi. no va a poder hacer más So la cosa nos que ta hizo. bel e barku for di riba laman kaba. Porque ya estamos en el barco desde que está en el mar ya. I nos ta bisa nos a komprondé ku boso ta bin blo sunú aki bou. Y les decimos que hemos entendido que van a estar en cuero aquí. Faya i lo bo haña. Y fallen para que vean. Boso a komprondé. ¿Entienden? Anto nan ta bisa kon bo sa e kos ei. Entonces van a decir, ¿y cómo supiste eso? A laga nan keda frustrá ku e kontesta. Y que se queden Paso frustrados con la Dios respuesta. a revel'é Porque na Dios su lo yunan. reveló a sus hijos. Bai otro lugá. Vayan a otra parte. Pero e pais aki ta goberná Pero este dor di país prinsipio está de gobernado Dios. por medio de los E principios de pais Dios. aki Este tin un país iglesia ku ta ora Tiene una iglesia que ora E por pais ello. aki tin un Este iglesia país ku ta tiene una ward'é. iglesia que lo Laga carga. nan grita nos. Que griten. Lastra nos. Que nos rastren. Laga nan bisa ki nan ke. Que digan lo que Pero quieran. nos sa mihó. Pero sabemos Nos ta mejor. komprondé kosnan mihó. Entendemos las cosas mejor. Iglesia, lanta bo guardia. Iglesia, levanta tu Iglesia, guardia. no keda drumi mas. Iglesia, no te quedes I dormido ban más. paga. Y vamos a Ku otro paga. palabra, Con ban otra lanta palabra, murayanan di Vamos a protekshon. levantar muros de protecciones. Amèn. Amén. Ku armanan spiritual. Con armas espirituales. Ku konosementu spiritual. Con conocimiento espiritual. Luchando manera Dios ta bisa nos lucha ku Luchando nos como armadura Dios spiritual. nos dice poniendo nuestra armadura espiritual. I komprondé Y entendiendo ku bo mester ta den que presensia di tienes Dios. que estar en la presencia de Dios. Aleluya. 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 Nos Gloria bai a sera Dios. ku un demostrashon di paga. Vamos a cerrar con una demostración de paga. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Por ehèmpel, Tata mi ta trese mi yunan dilanti bo. Padre, traigo a mis hijos delante de ti. Ora bo usa e palabra ei. Cuando uses esta Bo palabra us'é for di bo estilo di bida di ta den su presensia. y lo uses de tu estilo de vida de estar en su presencia. Ku otro palabra, Dios a pone karga den bo kurason paso bo ta biba bou di sombra di Altísimo. Con otra palabra, Dios puso esa carga en tu corazón porque vives De bajo la sombra repente del ta lanta Altísimo. den bo un karga pa ora. De repente levanta en ti una carga para orar. Manera poko dia anochi m'a lanta. Como el otro día en la noche me levanté. O un spiritu di Dios a lanta mi for di soño. El espíritu de mi, I Dios ora me mi drumi, mi levantó. drumi, manera kayon. Porque cuando duermo, duermo como un Pero cayón. ora spiritu di Dios papia, e kayon ei tin ku baha. Pero cuando el Espíritu de Dios habla, ese M'a lanta cayón ku tiene que palabra bajar. den mi kurason. Levanté con un palabra en I mi m'a lanta corazón. manera un raket Y for me kama levanté ei. como un um, coheta, como, como um, en Kohete esa- den esa kama. cohete en esa cama. sí. Tata, mi ta trese Aruba dilanti di Padre, bo trono. traigo a Aruba delante de Tata, tu mi ta trono. trese mi yunan dilanti di bo trono. Padre, tra- traigo a mis Ora hijos usa delante de tu palabra trono. bo ta kreando un reunion ku Dios. Cuando tú usas esas palabras, estás creando una reunión con I Dios. mi ta pidi bo, Señor, Y te pido, pa bo Señor, protehá mi yunan. para que tú Pa puedas proteger proteger Aruba. a mis hijos Di de Aruba. kada trampa di enemigu. Thank you. De cada trampa del enemigo. Thank Ku you. otro palabra. Con otra palabra. Bo ta usando versíkulo 3 di Salmo 91. Estás usando el versículo 3 de Salmo 21. O nada ku enemigu usa Que komo nada trampa, que lo el kai enemigo den dje. use contra ti caerás en ello. Ora usa Nada. versíkulo 3 di Salmo 91. Cuando usas el versículo 3 de Salmo 91, Bo ta lantando na e momento estás levantando en ese muraya di momento protekshon. muros de protección. Bo ta usando su palabra. Estás usando su palabra. Mihó bisá. Mejor dicho, For di su presensia. que desde su Su presencia, mesun spiritu. su mismo Ta pone espíritu den bo ki bo tin ku ora. pone en ti lo que tú tienes que orar. Amèn. Amèn. El a pone karga den bo kurason. Puso carga en tu corazón. I el a pone tambe palabra ku bo tin ku Y usa. también puso la palabra que tú tenías Kontra que di usar. atake di En enemigu. contra del ataque del enemigo. I ora bo ta bisa, danki pa pone e karga aki na mi kurason. Entonces le dices gracias por poner esa Asina carga en mi aki mi corazón. por ora kontra di asignashon di morto, Porque- kontra mi pais, Porque así kontra di mi bida puedo i orar kontra di mi en contra de yunan. asignación de muerte, en contra de mi país, mi vida y mis hijos. Kiko esaki ke men? ¿Qué significa esto? Ku mi no sa ki pa ora p'e. Que yo no sé qué orar, Ni mi no sa kon pa ni ora. sé cómo orar. Pero Spiritu di Pero el Dios, Espíritu de ku Dios, gemidonan ku palabra no Con por ekspresá, gemidos y palabras que no ta puedo expresar, yuda mi, me ayuda, ta kooperá ku mi. coopera conmigo. I den un tempu En un kairos, tiempo kairos, ku konosementu con di cielo, conocimiento del cielo, aleluya, aleluya, ku palabranan con for di palabras palabra, desde la palabra, e ta yuda mi me antisipá. ayudará a Pa anticipar mira kosnan di antemano. mirar las cosas de I e ta antemano. pone palabra. y pondrá Pa palabra mi desbaratá. para que yo pueda desbaratar Spiritualmente. espiritualmente E atakenan di enemigu. esos ataques ataques del enemigo. El a plania pa basha bo abou. Él planeó para El a tumbarte. plania pa destruí bo. Planeó para Pero destruirte. nada lantá Pero kontra nada bo lo levantado en prevalesé. contra de ti prevalecerá. En el nombre de Jesús. Aleluya. I djei bo ta bisa Satanas, Y de así le dice Satanás, Mi ta mara bo plan. amarro tus planes. I mi ta pone un stop na bo Y movimento. pongo un paro a tu rugimiento. Den e nomber di En Hesus. el nombre de Esei ta e Jesús. momento ku bo ta dabar kuné. Ese es el momento que estás en Paso dabar con Dios a él. pone bo akinan. Porque Dios te puso ahí. I bo tabata atento. Y estabas Pa atento para akinan. para parar ahí. Aki ta e liña. Ahí en la Bo no frontera. ta traspasá. Donde él no pueda Esaki ta traspasar. kurá di mi teritorio. Esto es el Esta corral bo de tu vida, territorio, es tu vida, bo famia, tu familia, bo hogar, tu hogar, bo bario, tu barrio, bo pais. tu país. Amén. Aleluya, amén. I akinan bo ta dabar. Y aquí estás en Dabar. Satanas, b'a keda surprise? Satanás está sorprendido. Awèl si. Pues sí. Amèn. Amén. Di e surprise e ta hui kaba. Y esa sorpresa ya él huyó. I djei bo ta reprendé. Y después lo reprendes. Nos ta aki si. Amèn. Amén. Aleluya. Aleluya. Anto djei bo ta kaba bo orashon. Y después terminas tu oración. Bisando mi ta hasi esaki. Y dices, haces, hago esto. Den e úniko nòmber. En el único E nombre. nòmber ku ta riba tur En nòmber. el nombre que está sobre El todo nombre nombre. de Jesús. El nombre de Jesús. Dor di e hòmber i e nòmber ei. Por medio de ese hombre y ese nombre, Awe nos por hasi loke nos ta hoy hasiendo. podemos hacer lo que estamos haciendo. Nos por habitá bou di sombra di Podemos Altísimo habitar Dios. bajo la sombra Nos del tin Altísimo. akseso na konosementu di Tenemos shelu. acceso a conocimiento Loke del nos cielo. papia, Dios Lo ta que respald'é. hablamos, Dios lo I nos ta mira respalda. akshon, Y vemos acción, manifestashon, manifestación, un obramentu obramiento di kosnan y todo eso. ku Dios so por hasi den Todas i dor las nos. cosas que solo Dios E puede leon di hacer. Judá den bo. Ese león Es un de Judá verdadero en ti, ta rugi. El verdadero que I ruge tur de loke verdad. enemigu a lanta kontra Y bo, todo lo que el enemigo lo levantó en no contra de ti prevalesé. no prevalecerá. Pues den e nòmber di Hesus. Pues en el nombre de Jesús. Amèn. Amén. Laga nos lanta un tempu di interseshon un ratu Vamos a promé nos levantar bai un kas. minuto de intercesión Ora pa antes bo de ir a la mes. casa. Ora por Ora ti pa mismo. bo hogar. Ora para I tu ora hogar. pa bo pais. Ora para tu Come país. on, laga nos lanta Aleluya. nos bos. Vamos a levantar nuestras Den e nòmber voces di Hesus. en el nombre de Jesús. Danki, Señor. Aleluya, gracias, Pa e Señor. tempu di reunion Por aki. este tiempo de reunión, Pa e Señor. tempu aki, mi Este Señor. tiempo del Señor, el tiempo Di lanta. Kairos, para levantar Den orashon. en oración, Den interseshon. en intercesión, Pa mi mes. para mí mismo, Pa esnan di mi. para los míos I mi pais. y para mi país. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Danki pa pone Gracias karga por riba mi, poner carga Señor. en mi corazón, Señor. Pa kòrta ku tur Para asignashon cortar di morto. con toda asignación de muerte Di parti di enemigu. y parte del enemigo. Den e nòmber di De Hesus. parte del enemigo en el nombre de Satanas Jesús. nos ta mara bo Satanás, obranan. amarramos tus Nos ta obras. mara bo intenshonnan. Amarramos tus I intenciones. nos ta manda bo Y bèk. te mandamos al infierno Den e donde profundidat perteneces. di infierno. Donde tú perteneces. Den e nòmber Aleluya. di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Den e nòmber di En Hesus. el nombre de Jesús. Den e nòmber En di el Hesus. nombre de Jesús. I nos ta release prosperidat. Y soltamos Nos ta prosperidad. los bendishon. Soltamos Nos ta bendiciones. gradisí Bo pa Aruba. Te agradecemos por Tur e Aruba. kayanan ta labá ku bo Y que sanger. todas estas calles Tur e están lavadas lugarnan con tu ta labá sangre. ku bo sanger. Todos los lugares están lavados con tu sangre. Dal un keiru riba e pais aki, Señor. Paséate sobre Di este país, pariba bin Señor. pa abou. De arriba I hasta abajo. pordoná nos El norte a inikidatnan. sur. Y Pordoná nos perdona fayanan, mi nuestras Señor. iniquidades y nuestras I fallas, Tata, Señor. Y Restorá Padre, e pais aki. Restaura este país. Lanta e pais aki bèk. Levanta este país de Ariba nuevo. pilarnan di hustisia. Sobre los pilares de justicia. I kòrta ku influensia Y di corta bèrgwensa. con esa influencia de Ku a bin pa medio di vergüenza piká. que vino por medio del I pecado. pordoná nos. Y perdónanos Pa nos falta di ta atento. por nuestra falta Nos de ser falta di ta atento. alerto. Nuestra falta de Nos ser ta pidi alerto. pordon. Te pedimos que nos Ku komo perdones. iglesia nos tabata que como drumí. iglesia estábamos dormidos. Nos no tabata uní. No estábamos Pero unidos. djawe padilanti. Pero de hoy en adelante. Tur esaki ta kambia. Todo esto cambia. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Danki Tata. Gracias, Padre. Posishoná nos. Posiciónanos, Señor. Pa hasi dabar ku enemigu. Para hacer dabar con el enemigo. Danki, Señor. Gracias, Señor. Den un tempu Kairos. Que en un tiempo Konosementu Kairos. di shelu. Con conocimiento I del ku cielo. armanan spiritual. Y con tus armas Den e espirituales. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Ban duna Dios un aplouso Vamos a fuerte. darle a Dios un Aleluya. aplauso fuerte. Aleluya. Danki, Señor. Gloria a Dios. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Gracias, Señor. M'a keda na werki, pero m'a keda bon tambe. Na werki, pero bon. Aleluya. Gloria a Dios. Tata. Padre, Nos ta bai kas awor. vamos a casa ahora, I nos no Señor. ta sali for di bo presensia. Nos No no salimos por de tu presencia sali porque no for di bo podemos presensia. salir de tu presencia, So Señor. nada no por separá Porque nos. nada nos puede separar de For ti, di mi bo Dios, de tu amor, P'esei Señor. nos sa. Por eso sabemos Aunke nos ta stür, que aunque aunke vamos nos ta kome, a manejar, lo a ke sea ku comer nos hasi, y hacer lo que sea que abo ta hacemos, ku nos. tú estás con nosotros. Hiba nos te na kas. Llévanos a la casa Bou di protekshon. bajo el protección del di Altísimo Altísimo, Dios. Señor. Danki. Aleluya, gracias. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Bo Jesús. pueblo ta Tu bendishoná. pueblo está bendecido, Amén. Señor. Es bendecido. Kòrda registrá pa e kampamentu. Recuerden registrar para el Kòrda bin e campamento. reunion mañan. Recuerden la reunión mañana. nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Bendición. Bye, Que Dios bye. les bendiga. Ayo. Chao, Blessings. chao. Ayo.